caux fiem camv haic. Buatc meih caux fiem kouv gau guanv hnyouv ndorngx naaiv, yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux. Kaux Ziouv nduqc dauh, maiv maengc gengh maiv lamh hnamv. Maaih gunv maaih maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengc yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gau, paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonx Zaangc Diex Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh wuonx. Yesu jaa-ndaangc mbenc ziangx liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengc gengh maiv baengh orn. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengc kouv gau, paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx hnyouv dongh gamh nziex, bun Ziouv daaih nziex benx doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonx Zaangc Diex Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se hnangv nziaaux buonc, buonc daaih dangh baac maiv dungx gamh nziex nzauh wuonx. Yesu jaa-ndaangc benx ziangh liuc leiz gouv mangc, bun Ziouv ziux njang, ziangh maengc gengh duqv baengh orn. Zorqv yie mienh muoz, ih ndorm, ih mv zeiz ih ndorm, mbuo bung naaiv ih ndorm, yie mbuo mv bung naaiv ih muonz, aengx duqv buangh doic yiem naaiv, yie mbuo buo biei biaa laanh yiem naaiv mbuo buangh doic. Norm-norm leiz-baaix, mbuo daaih buangh doic yiem naaiv, se laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv buangh mv nzunc oc. Laah hnangv nor meih haiz fai? Haiz nyei oc, gorqv-kaeqv haiz qiex nyei, yietc zungv longx nyei. Ok. O, hnangv nor zorqv yie oc, zorqv yie mbuo yietc zungv mienh muoz gorx-youz dorh nziex a'hneiv aengx duqv nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv ih muonz orqc. Yiem Taiv deic, yiem Asia mv bung se ih muonz, mv baac yiem Meiv Guoqv fai yiem America mv bung se benx lungh ndorm zanc. Orqc, yiem ih hitv mbuo duqv buangh doic yiem ih muonz se 4 hlaax saeng-9 orqc. A'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih buangh doic mbuo ih muonz orqc, yiem naaiv leiz-baaix hmz orqc, gengh longx hnyouv, longx hnyouv oc. Meih mbuo mienh muoz gorx-youz dorh nziex yietc zungv dongh bieqc daaih caux jienv yie mbuo duqv buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv. Yie mbuo jangx taux meih mbuo dauh dauh oc. Yie mbuo yietc zungv ih muonz yiem naaiv nzoih nyei yie mbuo naaiv deix biaa dauh orqc, maaih yie orqc, Lai Jiem, maaih Kaeqv Fuqv Fin-Saeng, maaih Yaac Fuqv Fin-Saeng, maaih Guei Liemh Fin-Saeng aengx caux jienv Zanc Zoih Fin-Saeng. Ih muonz yie mbuo daaih nzoih yiem naaiv weic duqv buangh mienh muoz hnamv daaih. Mienh muoz yaac a'hneiv, yie mbuo yietc zungv, yie mbuo nyei guanh yaac a'hneiv haic orqc. Hnangv naaic nor dangh maaih maanc bun qangx yietc zungv fin-saeng orqc duqv jiez gorn gorngv deix wuic buangh nyei waac ndaangc. Liuz dangh mbuo maaih maanc bieqc daaih duqv juangc jienv ih muonz oix gorngv deix ih muonz nyei hoc-dauh orqc. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc bun yietc zungv orqc naaiv deix fin-saeng duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac oc. Wuov bun Yaac Fuqv Fin-Saeng gorngv jiez gorn ndaangc orqc. Baengh orn ndorm, baengh orn ndorm yiem America mienh muoz, aengx caux baengh orn ndorm yiem wuov mba'hnoi ndortv mv bung orqc, yiem lungh ndiev. Baengh orn muonz bun taux yietc zungv dongh wuov yiem Asia bung. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx duqv buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en ziouc goux beu jienv mienh muoz yietc zungv. Sienx gorngv yietc zungv baengh orn nyei liuz a'hneiv nyei duqv maaih qangx juangc jienv hoqc Ging-Sou ih ndorm. Laengz zingh. Laengz zingh orqc, laengz zingh Yaac Fuqv Fin-Saeng duqv bieqc daaih caux jienv mbuo aengx buangh jienv yiem ih muonz aengx taan Ging-Sou nyei waac. Hnangv nor mbuo aengx bun orqc wuov Guei Liemh Fin-Saeng duqv gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, yaac laengz zingh dauh dauh mienh muoz, mv gunv lungh ndorm fai lungh muonz, laengz zingh gorngv meih mbuo bieqc naaiv daaih mbuo juangc jienv jiu tong yaac juangc jienv hoqc Tin-Hungh nyei jauv-louc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc. Laengz zingh orqc, Guei Liemh Fin-Saeng. Hnangv nor nqa'haav laai orqc bun Zanc Zoih Fin-Saeng aengx gorngv deix wuic buangh nyei waac orqc taux mbuo yietc zungv mienh muoz dongh bieqc daaih buangh doic yiem naaiv. Laengz zingh haic mienh muoz yietc zungv nduov wuov maaih buonc bun daaih mbuo gengh a'hneiv ndongc wuov lorqc, ndongc wuov yiem hnyouv ndoqv cuotv wuov lorqc. A'hneiv gorngv mienh muoz mbuo yietc zungv juangc hnyouv juangc eix bieqc daaih yiem naaiv muangx, yiem naaiv mangc, mbuo juangc jienv kauv hoqc mingh oc. Dangh mbuo tov Ziouv dorh mbuo ih hnoi zoux nyei jauv bun Ziouv duqv zipv taaih oc. Laengz zingh a'hneiv zipv mienh muoz. Laengz zingh, laengz zingh, laengz zingh Zanc Zoih Fin-Saeng orqc duqv aengx setv mueiz dongh yiem caux mbuo yiem naaiv gorngv waac orqc, gorngv wuic buangh nyei waac. Hnangv nor nqa'haav laai gorqv-kaeqv maaih deix hnyouv jiu tong fai oix gorngv deix waac buangh mbuo mienh muoz mangc deix mbuo mienh muoz gaax yiem haaix ndau duqv bieqc daaih caux jienv mbuo juangc yiem naaiv mangc. O, naaiv maaih camv laanh nyei, naaiv maaih camv laanh nyei. Maaih yiem Janx-Zei deic-bung yaac maaih bun buoz-ndoqv nyei daaih yaac camv. Laengz zingh oc. Ziex dauh nor za'gengh fiev gorngv laengz zingh, haiz gorngv orn hnyouv aqv. Mbuo yaac za'gengh orn hnyouv yie mbuo yiem naaiv nyei yietc zungv. Maaih camv daaih yiem naaiv se laengz zingh mbuo dauh dauh dongh zapv buoz-ndoqv nqoi, buoz-ndoqv nyei, buoz-ndoqv nqoi, buoz-ndoqv nyei, buoz-ndoqv nyei, zapv buoz-ndoqv nyei bun wuov deix, deix bun mba'nziu la'haaix yaac laengz zingh camv oc. Maaih ziex daaih yiem naaiv, maaih, o, za'gengh maaih. Maaih mv dauh naaiv hiuv duqv yiem Taiv deic, mv dauh heuc Faam oc, Sai Fongh naaiv, ninh gorngv heuc tov Tin-Hungh ceix fuqv nduov waac fin-saeng dauh dauh oc. Nor ninh gorngv aengx caux ndau Wuonh Naan Ziou nor beiv, mv dauh naaiv daaih yiem Wuonh Naan Ziou oc. Ninh gorngv a'hneiv aengx duqv buangh ih muonz fai buangh mbuo dauh dauh oc, laengz zingh. Maaih ziex dauh naaiv. Dongh wuov taux naaiv caeqv deix naaic meih hiuv nyei aqv laah. Daaih wuov La'sipv nyei mienh lunx wuic, La'sipv nyei mienh lunx wuov dauh dorn beiv gorngv taux naaiv nor. Wuov taux naaiv caeqv deix oc, ninh gorngv Tin-Hungh ceix fuqv fin-saeng oc. Maaih ziex dauh. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Dongh caux yie mbuo yiem naaiv ih muonz naaiv, laengz zingh camv. Ok, hnangv nor laengz zingh camv oc mienh muoz, mv gunv meih mbuo yiem haaix bung, yiem haaix norm deic-bung, dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux yie mbuo buangh doic yiem naaiv juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv liuz, lengc jeiv nyei juangc jienv bieqc daaih caux jienv yiem naaiv orqc buangh fin-saeng hoqc hiuv. Ih muonz lengc jeiv mbuo oix juangc jienv hoqc hiuv nyei hoc dauh se juangc jienv fu-sux Ziouv nor. Ih muonz nyei houx-dauh se juangc jienv fu-sux Ziouv. Mv baac ndaangc mbuo oix mingh bieqc taux naaiv norm houx-dauh, bun mbuo bieqc naaiv daaih nyei mienh duqv zatv share mingh bun meih mbuo doic oc. Yietc zungv weic bun ninh mbuo duqv bieqc daaih haih caux jienv mangc orqc. Mbuo share mingh bun mbuo nyei doic, fai mv gunv ninh mbuo sienx nyei mv sienx nyei orqc, mv baac bun ninh mbuo haih duqv hoqc hiuv, duqv buangh doic caux mbuo yiem naaiv liuz, bun ninh mbuo yaac duqv caux jienv muangx yiem naaiv orqc. Nor, ndaangc oix jiez gorn oix muangx zatv share mingh bun yietc dauh doic ndaangc oc. Yietc dauh doic orqc, zoix zoqc yietc dauh mv baac gauh camv nor yaac gauh longx orqc. Hnangv naaic nor, zatv share mingh bun liuz doic nor, norm ziangh hoc oix tov mangc deix mbuo nyei mbu'ndoqc nyei, mbuo nyei mba'nziu oc. Zatv deix mbu'ndoqc nyei caux mbu'ndoqc mba'nziu bun yie mbuo orqc, yietc zungv yiem naaiv nyei biaa dauh nyei orqc, fin-saeng weic mbuo duqv deix hnyouv qaqv. Mv baac mbu'ndoqc nqoi mv nongx oc. Yie duqv zuqc gorngv mbu'ndoqc nqoi, mbu'ndoqc nqoi naaic nietv bun nietv maiv haah. Mbu'ndoqc nqoi dongh mbuo japv guangc wuov. Hnangv nor, zatv deix mbu'ndoqc nyei, zatv deix mba'nziu daaih oc, weic buangh doic, weic jiu tong doic orqc. Hnangv naaic nor liuz aqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv, o, duqv haiz aqv, duqv a'hneiv haic dongh mbuo duqv bieqc daaih buangh doic yiem naaiv wuov nyungc. Hnangv naaic nor, laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaic nor yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo oix jiez gorn weic mbuo nyei ih muonz nyei houx-dauh. Mv baac ndaangc mbuo oix jiez gorn mbuo nyei houx-dauh orqc, tov wuov Guei Liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux ndaangc oc. Guei Liemh fin-saeng dorh mbuo daux gaux liuz mbuo jiez gorn mbuo nyei houx-dauh orqc. Mbuo daux gaux orqc. Yie mbuo lungh zaangc Diex Ziouv aac, meih za'gengh longx haic, yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en, bun yie mbuo duqv norm qangx buangh yiem naaiv Zoom daaih. Mv gunv yie mbuo yietc dauh yiem yietc gorqv ndau leih go nyei, maaih deix se mv leih go mv baac dorh ziepc Ziouv nyei en bun yie mbuo haih hnangv nor duqv buangh. Tov Ziouv ih ndorm dorh yie mbuo juangc jienv hoqc taux hnangv haaix nor juangc jienv fu-sux Ziouv nyei jauv. Ziouv aac, yie mbuo buatc ndau wuov yiem norm-norm dorngx, norm-norm jiu-baang yie mbuo yaac qiemx zuqc naaiv nyungc jauv. Se gorngv yie mbuo haih dongh hnyouv juangc jienv fu-sux nor, bun Ziouv nyei gong gauh nqoi, bun Ziouv nyei guoqv gauh jangv jienv mingh, bun mienh haih buatc gauh buatc Ziouv nyei mengh, haih ceng Ziouv, bun Ziouv duqv njang-laangc. Ziouv aac, yie mbuo dorh ziepc Ziouv nyei en. Tov Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc, yie mbuo dorh ziepc daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. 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 Laengz zingh orqc, Guei Liemh fin-saeng duqv dorh mbuo juangc jienv daux gaux. Hnangv naaiv nor yiem naaiv norm ziangh hoc orqc, mbuo oix jiez gorn juangc jienv hoqc naaiv norm houx-dauh, juangc jienv fu-sux Ziouv. Mbuo oix daaih juangc jienv mangc gaax ih muonz nyei Ging-Sou hnangv haaix nor taan njaaux mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh nyei se kungx fin-saeng ganh fu-sux hnangv fai, fai haaix dauh nyei gong, fai benx mbuo yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei gong. Hnangv nor dangh mbuo mingh mangc orqc, muangx juangc jienv hoqc hiuv yiem naaiv deix buo dauh fin-saeng. Mv baac jiez gorn orqc, oix bun wuov Yaac Fuqv fin-saeng dorh mbuo jiez gorn ndaangc yaac zorqv deix Ging-Sou nyei waac daaih jiez gorn weic mbuo nyei naaiv norm houx-dauh orqc. Hnangv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun Yaac Fuqv fin-saeng oc. A'hneiv duqv juangc jienv gorngv taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Yie zinh ndaangc sienx Tin-Hungh, kuv jangx sienx Tin-Hungh ziangh hoc yie haiz gorngv mbuo sienx taux Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh ziepc goux beu mbuo, duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, liuz Tin-Hungh tengx mbuo ndutv mienv, duqv Tin-Hungh tengx mbuo wuov ndutv zuiz-nipc, mbuo daic mingh mbuo mv maaih zuiz, mbuo duqv mingh tin-dorngh. Kungx hnamv taux mbuo duqv, mbuo duqv oc. Nqa'haav sienx liuz Tin-Hungh, cingx daaih hiuv duqv gorngv, o, mbuo gan Tin-Hungh nyei jauv naaiv cuotv liuz, mbuo duqv Tin-Hungh ziux goux ceix fuqv mbuo, Tin-Hungh tengx mbuo hingh jiex mienv, liuz Tin-Hungh tengx mbuo ndutv zuiz-nipc, liuz zien-zien mbuo horpc zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh heuc mbuo daaih goiv hnyouv nzuonx daaih benx ninh nyei baeqc fingx, benx ninh nyei guoqv nyei gong-mienh, fu-sux mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau zeix maanc muotc wuov dauh. Hnangv naaic se daaih bieqc hnyouv taux, o, naaiv mbuo mv zeiz daaih yiem jienv zipv Tin-Hungh nyei en nyei fuqv hnangv niaa, mbuo zuqc aengx zuotc Yesu nyei nyungc aengx fu-sux yiem Tin-Hungh nyei gong caux jienv. Bun mbuo buatc taux gorngv zien-zien naaic Tin-Hungh heuc mbuo daaih weic fu-sux ninh aqv. Hnangv wuov da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc, da'yietv Bide da'nyeic zaang da'juov yiemc gorngv, Mv baac meih mbuo zoux Tin-Hungh ginv daaih nyei fingx, zoux sai mienh fu-sux Tin-Hungh, yaac zoux cing-nzengc nyei fingx, benx Tin-Hungh ganh nyei baeqc fingx, weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh heuc meih mbuo cuotv hmuangx daaih bieqc ninh nyei njang, mbuoqc horngh haic nyei njang. Tin-Hungh heuc mbuo daaih, Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh nyei sai mienh, fu-sux Tin-Hungh. Naaiv se mv zeiz gorngv taux ndo wuov hnangv mbuo mienh sipv mienv nyei mienh nyei ziangh hoc nor, mbuo maaih sai mienh se kungx ndo wuov dongh mingh hoqc zoux sai nyei mienh wuov deix maaih leiz benx sai mienh hnangv. Yiem naaiv se gorngv taux dauh dauh Yesu mienh aqv. Mv gunv meih benx m'jangc m'sieqv fai mv gunv mbuo benx ndo wuov haaix dauh, benx dorh jiu-baang fai mv zeiz dorh jiu-baang naaic, mbuo yietc zungv benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh nyei. Naaiv se tiuv deix mbuo nyei bieqc hnyouv nyei jauv gorngv ndo wuov, mv dungx longc wuov loz-hnoi mbuo zaangc mienv nyei jauv daaih beiv Tin-Hungh nyei jauv aqv. Norm dorngx se kungx oix zuqc mangc Ging-Sou gorngv mbuox mbuo ganh dongh sienx Yesu nyei mienh naaic, yietc zungv mbuo benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh nyei. Mbuo maaih gong fu-sux yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Tin-Hungh ginv mbuo daaih lengc jeiv benx ninh nyei mienh, benx ninh nyei cing-nzengc nyei mienh, benx sai mienh weic fu-sux ninh. Loz-ngaengc buv mbuo buatc kungx Lewi wuov fingx benx sai mienh fu-sux yiem wuov singx dinc hnangv. Mv baac yiem siang-ngaengc buv, mbuo yiem Yesu daaih taux naaiv, Tin-Hungh koi ziangx wuov cing-nzengc jiex nyei dorngx, yiem wuov Yesu daic nyei ziangh hoc wuov, ziqc biqv dongh nqaeqv cing-nzengc jiex wuov qongx caux wuov cing-nzengc wuov qongx wuov, duqv paaix nqoi aqv, duqv yiem gu'nguaaic mbaaix dorngx ga'ndiev mingh. Naaic bun cing taux gorngv mbuo yangh naaiv mingh mbuo dauh dauh fu-sux Tin-Hungh aqv. Mv zeiz kungx domh sai mienh bieqc wuov cing-nzengc wuov qongx fu-sux Tin-Hungh hnangv. Benx mbuo yietc zungv dongh sienx nyei mienh dauh dauh maaih leiz fu-sux Tin-Hungh aqv, zoux Tin-Hungh nyei gong aqv, benx sai mienh fu-sux Tin-Hungh aqv. Mbuo mv zeiz kungx gorngv, o, bun fin-saeng yiem wuov leiz-baaix dorngh benx yietc dauh sipv mienv ong yiem wuov beiv hnangv zinh ndaangc mbuo sipv mienv nor liuz, maaih hnyouv bun ninh ganh zoux, mbuo zueiz jienv mangc, zueiz jienv zuov, mv zeiz hnangv nor. Yietc zungv maaih leiz daux gaux caux Tin-Hungh, yietc zungv maaih leiz zoux zorng-zengx gorngv Tin-Hungh mbuoqc horngh nyei jauv. Ninh gorngv, benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx weic zunh ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Mbuo yietc zungv benx Tin-Hungh nyei baeqc fingx fu-sux Tin-Hungh, maaih Tin-Hungh zoux hungh, mbuo nyei ziangh maengc nyei hungh, mbuo benx ninh nyei gong-mienh dongh fu-sux ninh. Naaiv se gorngv taux ndo wuov fu-sux Tin-Hungh se benx dauh dauh nyei gong. Liuz jiex daaih aengx mbuox mbuo hiuv duqv gorngv ndo wuov fu-sux Tin-Hungh se benx mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh zoux nyei se mbuo dau Tin-Hungh nyei en-zingh. Hnangv haaix nor dau Tin-Hungh nyei en-zingh? Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu daaih daic longc jaax weic mbuo nyei, weic mbuo, daic div mbuo, daaih zuoqc mbuo yiem zuiz cuotv daaih, benx mv zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, dongh wuov benx Tin-Hungh nyei win-wangv. Mv baac da'nqaang daaih duqv Tin-Hungh ceix en bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo nyei zuiz, liuz aengx heuc mbuo nzuonx daaih benx ninh naamh nyouz, duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz aengx weic mbuo zieqv duqv gorngv mbuo duqv Tin-Hungh nyei en ndongc naaic camv naaic, mbuo ziouc ndo wuov fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh nyei. Fungx mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Hnangv naaic, Lomaa Sou 12 zaang da'yietv yiemc gorngv, Gorx-youz aac, Tin-Hungh ndongc naaic korv-lienh mbuo, yie ziouc tov meih mbuo zorqv ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv ziec nyei ga'naaiv nor, mv baac maaih maengc nyei, cing-nzengc nyei, dongh ninh a'hneiv nyei ga'naaiv. Hnangv naaiv zoux se horpc nyei, weic zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh. Gorngv mbuo zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh, se gorngv mbuo gorngv mbuo benx zaangc Tin-Hungh nyei mienh, zien-zien nyei zaangc naaic oix zuqc fungx maengc bun Tin-Hungh longc nyei. fungx mbuo nyei sin, fungx mbuo nyei maengc, fungx mbuo nyei banh zeic, fungx mbuo nyei ziangh hoc bun Tin-Hungh longc. Tin-Hungh maaih za'eix longc mbuo zoux haaix nyungc. Mbuo mv dauh mienh naaiv, yie mv dauh mienh, yie duqv Tin-Hungh nyei en-zingh mi'aqv. Tin-Hungh zuoqc yie, maaiz yie daaih benx ninh nyei mienh. Tin-Hungh maiv nqemh yie, bun yie benx ninh naamh nyouz. Hnangv naaic yie zengc njiec nyei maengc naaic, yie oix bun Tin-Hungh longc weic fu-sux Tin-Hungh, bun yie nyei ziangh maengc, bun yie ziangh hoc, bun yie nyei ndo wuov banh zeic, bun yie nyei ndo wuov ga'naaiv dongh yie maaih wuov bun Tin-Hungh longc. Weic zuqc yie zieqv duqv gorngv Tin-Hungh ndo wuov nyei en gengh hlo haic bun yie, Tin-Hungh hnamv haic yie, korv-lienh haic yie, yie ziouc fungx bun Tin-Hungh. Naaic benx zien-zien nyei zaangc. Se gorngv yie zaangc Tin-Hungh, mv baac yie mv gaengh fungx maengc bun Tin-Hungh, yie mv gaengh fu-sux Tin-Hungh, yie mv gaengh zoux ei Tin-Hungh nyei eix, yie mv haih gorngv gorngv yie zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh mi'aqv. Zien-zien nyei zaangc Tin-Hungh zuqc fungx maengc bun Tin-Hungh, gengh maaih ziec nyei ga'naaiv. Wuov zanc mbuo ziec saeng-kuv, mv baac ih zanc naaiv Tin-Hungh oix bun mbuo, bun mbuo nyei maengc benx ziec nyei ga'naaiv bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh longc. Aengx oix tov mbuox mbuo gorngv ndo wuov fu-sux Tin-Hungh fai zoux Tin-Hungh nyei gong. Mbuo gorngv zoux Tin-Hungh nyei gong naaiv, se mv zeiz gorngv ndo wuov oix zuqc benx fin-saeng fai maaih gong-mengh cingx daaih fu-sux Tin-Hungh. Weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh naaic benx Tin-Hungh baeqc fingx. Longc nyei baeqc fingx naaic, mbuo fu-sux mbuo nyei hungh diex nyei. Hnangv naaic, hiuv duqv benx, zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei baeqc fingx naaic, mbuo gengh zuqc fu-sux Tin-Hungh nyei, mv zeiz yiem heh hnangv. Mbuo gengh zuqc fu-sux Tin-Hungh nyei. Hnangv naaic fu-sux Tin-Hungh naaic mv zuqc zuov taux gorngv ndo wuov yie duqv gong-mengh yiem jiu-baang, fai jiu-baang paaiv yie zoux, yie zoux, mv zeiz hnangv nor. Weic haaix diuc? Weic zuqc maaih fu-sux nyei gong camv nyei yiem jiu-baang. Liuz aeqv, ndo wuov, dongh weic zoux bun Tin-Hungh, zoux bun Ziouv Yesu. Mbuo mangc Matv^taai, Matv^taai ndo wuov 25 zaang. Matv^taai 25 zaang oc. Yie dorh mbuo doqc Ging-Sou weic bun mbuo zieqv duqv taux fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Naaiv se gorngv taux dinh hnoi, dongh wuov mbuo mingh buangh Tin-Hungh, bun Tin-Hungh paaiv siemv fai bun Tin-Hungh ndo wuov, bun Yesu zueiz jienv weic ninh siemv lungh ndiev mienh nyei ziangh hoc wuov. Yiem wuov 31 yiemc mingh gorngv, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn, daaih zoux hungh wuov zanc, maaih zuangx fin-mienh yaac oix caux jienv daaih. Yie yaac oix zueiz jienv ninh njang-laangc nyei weic. Maanc fingx mienh aengx daaih gapv zunv yiem yie nyei nza'hmien. Yie ziouc bun nqoi zoux i guanh hnangv yungh ziouv bun nqoi ninh nyei ba'gi yungh caux yungh nor. Ba'gi yungh yiem ninh nyei mbiaauc maengx, yungh yiem zaaix maengx. Hungh diex ziouc mbuox yiem mbiaauc maengx wuov deix mienh, Meih mbuo naaiv deix yie nyei Die ceix fuqv nyei mienh aah! Gunv daaih aqv. Daaih zipv dongh zinh ndaangc zeix lungh zeix ndau wuov zanc Tin-Hungh liuc leiz ziangx bun meih mbuo wuov norm guoqv. Weic zuqc yie ngorc, meih mbuo bun yie nyanc. Jaang nqaatv, meih mbuo bun yie, bun wuom yie hopv. Yie zoux ganh fingx mienh, meih mbuo yaac zipv yie yiem meih mbuo nyei biauv. Maiv maaih lui-houx zuqv, meih mbuo yaac bun yie maaih zuqv. Butv baengc, meih mbuo yaac goux yie. Yie zuqc wuonx jienv loh, meih mbuo yaac daaih mangc yie. Wuov deix kuv mienh ziouc dau hungh diex, Ziouv aac, yie mbuo ziangh haaix buatc meih ngorc bun meih nyanc, buatc meih jaang nqaatv yaac bun meih hopv? Ziangh haaix buatc meih zoux ganh fingx mienh ziouc zipv meih yiem yie nyei biauv, fai buatc meih maiv maaih lui-houx zuqv ziouc bun meih maaih zuqv? Yie mbuo ziangh haaix buatc meih butv baengc fai zuqc wuonx wuov loh yaac bun meih, yaac mangc meih? Hungh diex ziouc dau ninh mbuo, Yie gorngv zien mbuox meih mbuo, meih mbuo zoux bun yietc dauh yie nyei gorx-youz, maiv gunv ninh zoux gauh faix jiex wuov dauh, meih mbuo ziouc zoux bun yie aqv. Yiem naaiv mbuo buatc taux gorngv, Dinh hnoi mbuo mingh buangh Tin-Hungh, Tin-Hungh bun zingh nyeic mbuo wuov zanc, ninh bun zingh nyeic dongh wuov mbuo buatc, yiem naaiv gorngv mbuo buatc Yesu oc, naaiv Yesu zueiz jienv weic siemv nyei ziangh hoc, Yesu bun zingh nyeic haaix dauh? Yesu bun zingh nyeic dongh wuov buatc Ziouv Yesu jaang nqaatv liuz bun wuom ninh hopv. Buatc Yesu maiv haih lui-houx zuqv ziouc bun lui-houx Yesu zuqv. Buatc Yesu maiv hnaangx nyanc ziouc bun Yesu, bun hnaangx Yesu nyanc. Liuz buatc Yesu butv baengc mbuo mingh mangc Yesu. M'deix naaic benx fu-sux nyei gong nyei aqv. Mienh jaang nqaatv, Yesu jaang nqaatv mbuo bun wuom Yesu hopv. Nzunc hnoi naaic gaax yie yiem nyei seix zaangc yie mv zeiz yiem caux Yesu yiem wuov norm ziangh hoc naaic, yie, Yesu zungv daic mingh aengx paan nangh daaih faaux tin-dorngh mi'aqv. Yie ziangh haaix duqv buatc Yesu jaang nqaatv. Yesu hnangv nor dau, Yesu gorngv, meih mbuo nyei gorx-youz wuov, haaix dauh dongh wuov jaang nqaatv wuov, mbuo bun wuom ninh hopv, naaic bun cing gorngv meih zuqc zoux bun yie, meih fu-sux yie aqv. Naaiv mbuo buatc meih nyei gorx-youz haaix dauh dongh wuov maiv haih lui-houx zuqv, meih bun lui-houx zuqv wuov, naaic bun cing mbuo fu-sux yie. Hnangv naaic fu-sux Tin-Hungh naaic, dongh wuov ninh mv zeiz naaic gaax meih mbuo haaix dauh benx fin-saeng. Meih mbuo duqv benx fin-saeng, meih mbuo duqv benx jiu-baang mienh gox, yie ziouc dongh wuov bun zingh nyeic mbuo. Mv zeiz hnangv nor. Se dauh dauh dongh wuov yie mbuox fu-sux mbuo nyei gorx-youz wuov deix duqv zingh nyeic nyei aqv. Ninh mv gorngv meih duqv benx fin-saeng fai benx jiu-baang mienh gox fai meih maaih gong-mengh yiem wuov, dongh wuov jiu-baang se daaih maaih leiz fu-sux Tin-Hungh. Mv zeiz hnangv nor. Dauh dauh aqv benx mbuo nyei buonc gong nzengc. Hnangv naaic, Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh mv zeiz daaih zueiz jienv ndau bun mbuo fu-sux. Mv baac mbuo fu-sux ninh naaic se tengx mbuo nyei gorx-youz, dongh qiemx zuqc tengx wuov. Ziouv Yesu gorngv ziangx gorngv, mbuo dongh wuov, yiem Matv^taai 22 zaang gorngv, longc jienv jiex nyei leiz se longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Da'nyeic hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Mbuo hiuv duqv gorngv hnamv Tin-Hungh aeqv, mbuo zoux nyei, zoux cuotv daaih hnamv Tin-Hungh nyei jauv se buoqc zaangc ninh, se นมัสการ, Janx-Taiv waac gorngv นมัสการ fai worship fai dongh wuov buoqc zaangc Tin-Hungh. Naaiv benx hnamv Tin-Hungh aeqv, hinc cuotv yiem buoqc zaangc. Mv baac mbuo hnamv mbuo nyei gorx-youz hinc cuotv yiem haaix? Hnamv mbuo nyei gorx-youz hinc cuotv yiem fu-sux. Fu-sux benx hnamv dongh wuov njiec buoz zoux nyei gong. Njiec buoz zoux nyei gong se dongh wuov fu-sux. Hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor se fu-sux gorx-youz. Fu-sux mienh muoz naaic, dongh naaic dongh wuov haih buatc mienh gengh buatc hnamv nyei jauv nyei aqv. Mv zeiz yiem nzuih gorngv hnangv, gengh njiec buoz fu-sux naaic gengh bun mienh duqv buatc mbuo gengh hnamv ninh mbuo nyei aqv. Hnangv naaic, mbuo nyei buoz haih hluo duqv taux mienh nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv haih hluo duqv taux mienh nyei hnyouv yiem mbuo njiec buoz fu-sux nyei aqv. Fu-sux se daaih haih duqv dongh wuov taux mienh buatc Tin-Hungh nyei hnamv. Hnangv naaic, fu-sux se benx dongh wuov fu-sux Tin-Hungh se benx fu-sux mbuo nyei gorx-youz yiem jiu-baang. Da'yietv mbuo nyei juangc jiu-baang mienh, da'nyeic fu-sux dongh wuov ngorc nyei mienh, qiemx zuqc tengx nyei mienh, auv-guaav, kuv hanh fu'jueiv haic, dongh wuov mbuo, dongh wuov qiemx zuqc tengx nyei mienh, butv baengc mienh. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, jaang nqaatv mienh, ngorc nyei mienh, mbuo zoux bun deix mienh naaic bun cing gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh caux jienv. Naaiv se fu-sux Tin-Hungh. Hnangv naaic mv dungx faix hnyouv se gorngv mienh muoz mv maaih gong-mengh, gunv zoux Tin-Hungh nyei gong, gunv fu-sux, gunv tengx qiemx zuqc tengx nyei mienh, gunv tengx qiemx ngorc nyei mienh, gunv tengx, gunv mingh mangc butv baengc mienh, gunv mingh mangc dongh wuov mv maaih biauv yiem, mv maaih lui-houx zuqv nyei mienh, mbuo bun ninh mbuo, bun cing gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh. Naaiv maaih mienh yiem jiu-baang gorngv, O, jiu-baang mv paaiv yie zoux gong, hnangv naaic yie mv maaih dorngx fu-sux Tin-Hungh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo gorngv, Meih mv zuqc bun mienh paaiv. Mienh paaiv nziex dongh wuov, naaic se dongh wuov mbuo qiemx zuqc baamh mienh mbuox mbuo, mv baac Tin-Hungh paaiv ziangx mi'aqv. Mv deix gong naaiv Tin-Hungh paaiv ziangx mi'aqv. Mbuo horpc zuqc fu-sux ninh, mv zuqc zuov mienh paaiv, Tin-Hungh paaiv ziangx mbuo mi'aqv. Hnangv naaic, gong-mengh, gorngv taux fu-sux nyei gong-mengh naaic maaih, mbuo nyei jiu-baang maaih 200 jiu-baang, mbuo maaih, Tin-Hungh qiemx zuqc 200 lengh mienh, dongh wuov fu-sux ninh aqv. Mv zeiz gorngv wuov kungx bun fin-saeng fai jiu-baang mienh gox fai porng-buoz mienh fai benx wuov m'sieqv dorn guanh nyei bieiv fai wuov njaaux horqc saeng nyei fin-saeng hnangv, mv zeiz hnangv nor nyei. Yietc zungv fu-sux Tin-Hungh se camv nyei oc. Maaih jauv gorngv camv nyei mv baac oix longc Ging-Sou nyei bouc mbuox mbuo hnangv nor, fu-sux Tin-Hungh se mv zeiz kungx dongh wuov maaih gong-mengh yiem jiu-baang hnangv. Dongh hnamv Yesu wuov deix, Yesu gorngv, se gorngv meih hnamv yie, goux yie nyei ba'gi yungh. Yesu mv gorngv se gorngv meih oix benx fin-saeng goux nyei ba'gi yungh. Yesu mv gorngv se gorngv meih oix duqv gong-mengh goux nyei ba'gi yungh. Yesu gorngv haaix dauh hnamv yie, goux yie nyei ba'gi yungh. Bide hnamv yie, goux nyei ba'gi yungh. Hnangv naaic dongh hnamv Yesu wuov deix, gunv fu-sux Tin-Hungh, gunv zoux Tin-Hungh nyei gong, gunv goux ninh nyei baeqc fingx, goux Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh bun mbuo nyei gorx-youz doic wuov, mbuo goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, hinc hnamv bun ninh mbuo, tengx ninh mbuo, dongh ninh mbuo qiemx zuqc tengx nyei ziangh hoc nyei. Gorngv deix mbuo naaiv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh yaac fin-saeng duqv dorh mbuo jiez gorn daaih mangc taux oc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, zinh ndaangc dongh Ziouv Yesu mv gaengh daic yiem mbuo ziepc nzaangc jaax mbuo maaih domh sai mienh dongh fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Mv baac ih zanc mbuo duqv Ziouv Yesu Giduc daic div mbuo yiem wuov ziepc nzaangc jaax nyei aqv. Wuov norm ndie, mbaeqc gaengh ndie wuov duqv maeqv baaix nyei aqv. Hnangv nor ih zanc bieqc daaih mbuo dauh dauh benx Tin-Hungh nyei sai mienh. Hnangv nor mbuo dauh dauh maaih buonc fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo dauh dauh horpc zuqc juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, tov Tin-Hungh ganh tengx mbuo, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv. Liuz yietc nyungc dongh a'jang fin-saeng gorngv, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en oc. Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei en longx haic weic mbuo. Hnangv naaic nor bun mbuo gunv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, da'yietv dauh fin-saeng oc, yaac fuqv fin-saeng duqv bieqc dorh mbuo juangc jienv hoqc hiuv deix, duqv taan deix. Hnangv naaic nor dangh mbuo aengx mangc i dauh fin-saeng juangc jienv oc, aengx taan borqv jienv mingh mangc gaax oc, wuov aengx maaih deix haaix nyungc dongh wuov gorngv naaiv norm hoc dauh oc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Nziex nzunc mbuo hnamv gorngv, ei, deix fin-saeng naaic ninh mbuo daaih maiv nyungc gong zoux fai zoux gong weic oix duqv zinh oix duqv nyaanh fai zoux gong weic oix duqv mengh duqv dauh fai oc. Nziex nzunc nziex mbuo haih hnangv nor hnamv fai? Mv baac dangh mbuo aengx mangc oc, i dauh fin-saeng, Guoqv Liemh fin-saeng aengx caux jienv Zanc Zoih fin-saeng aengx dorh jienv mbuo aengx mangc jangv jienv mingh, aengx dorh mbuo nuqv mangc jiex norm dorngx, mangc jienv jangv jienv mingh mangc gaax aengx maaih deix haaix nyungc dongh jiu tong taux mbuo oc. Mv baac ndaangc mbuo aengx oix mingh wuov Guoqv Liemh fin-saeng hnangv nor gorqv-kaeqv aac, nyungc-nyungc ok nyei haah, wuov mienh muoz hnangv nor jiu tong deix caux mienh muoz gorngv deix waac oc, buatc ninh mbuo mienh muoz daaih mangc zuangx jienv bieqc daaih hoqc hiuv camv nyei hnangv nor jiu tong deix gorngv deix dien waac caux mienh muoz ndaangc oc. Laaih naaiv za'gengh maaih camv laanh nyei oc, maaih camv laanh caux mbuo yiem naaiv se laengz zingh camv. A'jang maaih dauh nor, nduov wuov, nduov gorngv heuc naaic gaax haaix dauh yiem Janx-Zei deic-bung nor, buatc ziex dauh fiev yiem Janx-Zei deic-bung fiev daaih gorngv yie yiem Janx-Zei deic-bung, yiem Janx-Zei deic-bung se yie buatc naaiv nzengc yiem Janx-Zei deic-bung za'gengh maaih camv laanh yiem naaiv oc, za'gengh laengz zingh camv. Maaih ziex dauh fiev daaih yiem naaiv. Dauh baav naaiv nduov fiev nduov wuov Janx-Zei nyei waac laaih mbuo mv haih hiuv loh. Haih doqc oc. Yie mv baac mv haih doqc. Mv haih doqc, yie mv baac mv haih doqc. Se fiev mienh nzaangc deix naaiv se mbuo mengh baeqc deix. Yie naaiv mengh baeqc deix nduov wuov laaih fin-saeng mbuo ziex dauh naaiv mengh baeqc laaih nduov doqc nyei. Se laengz zingh ziex dauh. Yie buatc ziex dauh m'sieqv dorn yiem nduov wuov Janx-Zei deic-bung nduov fungx ninh mbuo hnangv gorngv guotc ninh mbuo zatv mbu'ndoqc nyei fai zatv nduov wuov hnyouv bun aqv, ninh mbuo fangx cuotv naaiv buatc ninh mbuo hnangv gorngv ndongx jienv m'nqorngv biou hlo nyei wuov deix nor, mbuo hiuv duqv gorngv yiem bung nyei mienh. Se laengz zingh camv oc. Ziex dauh gorngv laengz zingh nduov wuov fin-saeng, laengz zingh nduov wuov yaac fuqv fin-saeng dongh porv mengh Ging-Sou bun mbuo muangx, se laengz zingh camv aqv. Dauh dauh naaiv se buatc mbuo fiev daaih lorqc, lomh nzeix doqc nor doqc mv haih nzengc hnangv. Ziex dauh fungx daaih nor deix buatc nyei, buatc mbu'ndongx nyei daaih camv nyei. Nzunc yie mv gorngv mbu'ndongx nqoi lorqc nzunc aqv. Yie gorngv mbu'ndongx nyei oc. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Nor laengz zingh oc, laengz zingh mbuo mienh muoz mv gunv yiem naaiv oc, Taiv deic yaac maaih camv dauh dongh yie mangc liuz oc, dongh ziex dauh duqv hiuv nyei mv baac hnamv daaih mv maaih ziangh hoc gorngv mbuox mv baac ziex dauh oc, dongh duqv buatc laengz zingh yiem naaiv Taiv deic, yiem Laauv deic, yiem Janx-Zei Guoqv oc, laengz zingh oc, meih mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv oc. Liuz aeqv, Hoqc hiuv liuz, mv zeiz hoqc hiuv liuz, mv baac mbuo hoqc hiuv liuz, mbuo yietc zungv mingh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh yiem jiu-baang, yiem mbuo nyei guoqv, yiem mbuo nyei laangz orqc. Hnangv naaic nor, hnangv naaic nor wuov oix jiu tong diqv dien, yie caux yie se Lai Jiem caux wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng, yie mbuo i dauh se yiem naaiv Taiv deic oc. Yie mbuo i dauh se yiem naaiv Taiv deic. Mv baac Yauh Fuqv fin-saeng, Guo Liemh fin-saeng caux Zanh Zoih fin-saeng se ninh mbuo yiem wuov Meiv Guoqv orqc, Meiv Guoqv deic-bung. Hnangv naaic nor yie mbuo i dauh yiem naaiv Taiv deic orqc. Hnangv naaic nor ih zanc yie yiem Zingh Haiv, wuov Kaeqv Fuqv fin-saeng nor yiem ndiev Saint Laurent orqc. Hnangv naaic nor, zeiz nyei orqc. Zeiz nyei, ei dongh wuov naaiv deix caamx nor yiem naaiv Taiv deic orqc, COVID nyei baengc faanv ndaangc dongh wuov jiu tong jienv orqc, mienh lunx wuic ninh mbuo oix koi norm wuic yiem 13, 14 wuov deix i hnoi. Mv baac a'jang hmuangx naaiv haiz ninh mbuo mbenc wuic nyei mienh caangh laangh liuz gorngv, ov, mv haih mbenc, ih hnyangx fih hnangv nyei mv haih aengx mbenc mienh lunx wuic aqv, aengx zuqc aengx suiv bieqc dingc norm hnyangx. Hnangv naaic nor naaiv se weic naaiv deix baengc ging zoux bun mbuo dangv mbuo ziex nyungc nyei orqc, dongh mbuo oix koi wuic fai oix maaih ziex nyungc gong orqc, yaac mv haih duqv zoux, mv haih duqv mbenc. Hnangv naaic nor orqc, duqv jiu tong deix bun mbuo hiuv. Hnangv naaic nor laengz zingh oc, mienh muoz dongh mbuo duqv bieqc. Yiem naaiv Saint Laurent yie mbuo jiu-baang zungv ih zanc haih zoux leiz-baaix, hnangv norm leiz-baaix nor, ziex norm leiz-baaix daaih zuqc guon jienv, zuqc hnangv nongc naaiv waac naaiv Zoom naaiv, online hnangv, hnangv nor zoux leiz-baaix hnangv, daaih mv duqv mingh zoux leiz-baaix loh diqc. Hnangv naaic nor orqc, wuov yiem naaiv Janx-Taiv nor mbuo haiz deix dien naaiv gamh nziex gorngv wuov hnangv Meiv Guoqv deix fin-saeng gorngv naaiv faix-fiuv sic orqc, weic zuqc ninh mbuo Meiv Guoqv naaiv yietc hnoi ziangh waanc benx nyei ziangh waanc, ziangh cin ziangh waanc, daic yaac ziangh baeqv nyei. Mbuo naaiv daic ziex laaic lauh zungv daic dauh, mv baac yiem Taiv deic nor gamh nziex orqc, Janx-Zei Guoqv hnangv mv baac maaih zoqc. Mv baac naaiv se mbuo duqv jiu tong deix. Mv baac yietc zungv mv gunv orqc, maaih camv, benx camv benx zoqc, mv baac dongh hnangv wuov hnoi mbuo duqv haiz Yauh Fuqv fin-saeng gorngv deix, mbuo benx nyei, gorngv mv zeiz zingh gox fai maaih baengc nyei, mv baac mv ndongc haaix kouv, mv baac mbuo simv jienv oc, mingh haaix mingh mungv mingh maaih mienh camv nyei dorngx, buang jienv mba'zorng oc, buang jienv mba'zorng lorz ndie daaih buang jienv mbuo mba'zorng orqc. Hnangv naaic nor tov jiu tong bun mbuo yietc zungv duqv juangc jienv orqc, simv orqc, bun mbuo simv domh mungv dorngx nor, nongc caux mienh camv, nongc la'guaih nanv nor, nanv nor orqc, mbuo yangh jienv jauv mingh hnangv, qiemx zuqc mingh ziangh hoc nor mbuo mv zeiz gorngv mingh huo ndau huo ndau, weic zuqc camv dauh mienh huo nor mbuo yaac mingh huo nor nziex haih nitv taux mbuo nyei sin fai mbuo mv nongc huo, mbuo nyei dorngx bieqc cie ndaauv fai bieqc haaix norm cie, se gorngv bieqc ndau wuov domh zuangx nyei cie nor mbuo oix zuqc faix fim deix. Hnangv nor laengz zingh, hnangv nor mbuo yietc zungv juangc jienv simv bangc Tin-Hungh nyei en, kaux Tin-Hungh en, Tin-Hungh nyei qaqv mbuo yaac zuqc bangc, mbuo ganh yaac oix zuqc guai oc, mbuo ganh oix zuqc simv mbuo nyei buonc orqc. Hnangv naaic nor, hnangv nor naaiv nzunc mbuo aengx borqv jienv mingh orqc, aengx bun wuov Guei Liemh fin-saeng oc, Guei Liemh fin-saeng aengx borqv jienv dorh jienv mbuo juangc jienv aengx hoqc hiuv taux naaiv norm hoc-dauh orqc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, aengx bun Guei Liemh fin-saeng dorh mbuo aengx borqv mangc hoqc hiuv aengx jaa jangv jienv mingh orqc. Nor Guei Liemh fin-saeng oc, dorh mbuo orqc. Ih jangx taux mbuo mienh nduov maaih norm nyungc zeiv longx nyei hnangv lorqc, mbuo laengz jienv nyei ganh fingx naaiv yaac mv nangc hiuv. Yie hnamv daaih mbuo mbong zaangc nyei mienh naaiv lengc go nyei nduov. Mbuo se gorngv benx pou-tong nyei waac naaiv, mv gunv sienx Tin-Hungh nyei mv sienx, mv baac maaih norm leiz nyei. Doix zuqc mbuo maaih yinh maaih wuic haaix nyungc nor, maaih deix biauv-ziouv fai duqv mbuox dauh i dauh i buo dauh liuz aqv, dangh wuov dauh yaac buatc nanv zungh nzuqc daaih, dangh wuov dauh yaac buatc nanv zungh nzuqc daaih, maaih deix bouh norm nzaeng fai da'ginv daaih tengx zoux gong. Liuz maaih deix duqv mbuox, maaih deix mv duqv mbuox, mv baac taux naaic dauh dauh maaih ninh mbuo nyei buonc gong zoux. Maaih dauh gaatv fanh ziu, maaih dauh zouv hnaangx, maaih dauh zaang hnaangx, maaih dauh gaatv ga'naaiv-ndaang lo haaix. Yie buatc nduov norm nyungc zeiv yaauc gau, haiz mbuo haih dorh daaih longc bieqc mbuo juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv. Ih jangx taux nduov yiem wuov Yo^han 15 zaang 16 yiemc wuov, Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Maiv zeiz yie ginv meih, maiv zeiz meih mbuo ginv yie, se yie ginv meih mbuo. Yie paaiv meih mbuo cuotv mingh ziangh biouv camv, dongh yietc liuz maiv haih waaic nyei biouv. Hnangv naaic meih mbuo dengv yie nyei mbuox tengx Zaangc Diex tov haaix nyungc, ninh ziouc ceix wuov nyungc bun meih mbuo. Wuov ndau wuov mbuo maaih deix zoux Tin-Hungh nyei gong, maaih deix mbuo kouv nyei ziangh hoc, nziex maaih deix ndau wuov, hnangv jangx fin-saeng gorngv nor, mbuo mv maaih gong-mengh nyei mienh, maaih deix ninh mbuo yaac mv haih hnamv, ninh mbuo yaac zoux doqc deix bun mbuo fai caux bun mbuo haiz diev mv duqv. Naaiv mbuo yietv taux naaic, naaiv mbuo zuqc jangx jiez gorngv naaiv se mv zeiz yie ginv daaih zoux, weic zuqc Tin-Hungh ginv mbuo daaih zoux, Ziouv Yesu ginv mbuo daaih zoux. Wuov nzunc hnoi nor, tengx mbuo gauh maaih qaqv gorngv mbuo, se gorngv mbuo ganh ginv nor, mbuo oix guangc haaix zanc naaic mbuo guangc. Mienh a'hneiv mbuo zoux, mienh mv a'hneiv mbuo mv zoux. Mv baac Ziouv Yesu ginv mbuo daaih nor, mbuo horpc zuqc zoux nyei. Ninh gorngv ginv mbuo daaih bun mbuo mingh ziangh biouv gitv. Ziangh biouv gitv nor, bun yie bieqc hnyouv se camv gauh lorqc gorngv hingv, mv baac yie funx gorngv mbuo fu-sux Tin-Hungh, mbuo taan Tin-Hungh nyei kuv fienx fai, zoux zingh ginx fai, bun mienh haih goiv hnyouv fai, mv fai mbuo zoux nyungc-nyungc gong naaiv yietc zungv benx ndau wuov ziangh biouv nyei jauv aqv. Naaiv yaac nyangx taux dongh wuov Gaa^laa^tie da'5 zaang gorngv taux Singx Lingh nyei biouv wuov, m'deix yaac benx fih hnangv nyei maaih deix jauv. Mv baac jiex liuz naaic nor, yie aengx jangx taux wuov da'nyeic, mv zeiz da'nyeic, gorngv taux E^fe^so da'2 zaang 10 yiemc wuov ninh gorngv, Tin-Hungh nyei buoz-dauh zeix mbuo daaih, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, weic yiem seix zaangc zoux kuv sic, dongh Tin-Hungh jaa-ndaangc liuc leiz ziangx oix mbuo zoux nyei sic. Hnangv naaiv mbuo hiuv duqv gorngv, mbuo dauh dauh yiem naaiv baamh gen mbuo cuotv seix daaih, mbuo yaac duqv sienx Tin-Hungh daaih aqv nor, naaiv mbuo hiuv duqv gorngv mv zeiz mbuo ganh haih ginv duqv, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh jaa-ndaangc ziangx ginv ziangx mbuo nyei, Ziouv Yesu jaa-ndaangc ginv mbuo nyei. Ninh ginv mbuo daaih, mv zeiz bun mbuo yiem wuov ndau copv jienv mbuo nyei buoz mv zuqc zoux haaix nyungc aqv, mv baac ninh ginv mbuo daaih bun mbuo maaih buonc fu-sux. Maiv gunv yiem mbuo nyei jiu-baang fai, mbuo yaac haih fu-sux yiem mbuo nyei jiu-baang. Yiem mbuo nyei hmuangv doic fai, mbuo yaac haih fu-sux yiem mbuo nyei hmuangv doic se maaih deix zoux nyungc zeiv bun mbuo nyei hmuangv doic, bun mbuo nyei fu'jueiv, bun mbuo nyei die maa haih zieqv duqv Tin-Hungh dorh mbuo nyei maengc. Maaih deix yiem jiu-baang mbuo yaac haih hnangv naaic zoux. Mbuo haih njaaux Ging-Sou mbuo njaaux, mbuo mv haih njaaux Ging-Sou mbuo haih puotv ndau mbuo puotv. Maaih deix baaux nzung, maaih deix nduov wuov mbenc singx hnaangx, zoux nyungc-nyungc gong aqv, mbuo haih juangc jienv zoux nyei. Hnangv naaic maaih deix se mbuo yietc nzengc nor, maaih deix mbuo haiz oix mienh mbuox mbuo, oix mienh heuc mbuo, mbuo cingx daaih zoux. Mv baac maaih deix naaiv se mbuo maiv zuqc zuov. Hnangv jangx gorngv wuov mbuo mienh nyei leiz-fingx maaih norm juangc jienv mbenc yinh lo haaix yaauc haic wuov. Mbuo maaih haaix nyungc aeqv, mbuo maaih nzuqc dauh zong nzuqc, maiv maaih nzuqc mbuo dorh norm nzaeng, maiv maaih nzaeng mbuo kungx buoz, mbuo mv zuqc dorh haaix nyungc aeqv, mbuo daaih taux caux jienv zoux duqv aqv. Hnangv naaic mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei gong daaih hnangv nor, aeqv, mbuo zoux jienv mingh, liuz aeqv, nduov wuov, mbuo ziouc haih gunv zoux mbuo gunv bieqc hnyouv deix gong, mbuo gunv zoux mbuo gunv bieqc hnyouv fu-sux Tin-Hungh nyei jauv, tengx mbuo yaac maaih qaqv nyei zoux jienv mingh. Yaac borqv jienv jangx wuov ninh yaac ga'ndiev Yo^han 15 zaang 16, 17 yiemc wuov ninh gorngv taux Ziouv Yesu yaac ginv mbuo daaih liuz aengx bun Siang-Lingc mbuo se dongh heuc mbuo laanh hnamv laanh. Gorngv mbuo yietv laanh hnamv laanh nor, nqa'haav mbuo zuqc hnamv naaiv norm hnamv yiem Ziouv Yesu daaih. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu nor, mbuo zungv oix fu-sux ninh. Mbuo hnamv Ziouv Yesu nor, mbuo zungv oix zoux ninh nyei gong. Se gorngv mbuo hnamv Ziouv Yesu nor, mbuo zungv oix hnamv mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic, mbuo mangc duqv buatc nyei zoux gong mienh. Lengc jeiv nyei hnangv ih zanc mbuo yietc zungv bieqc naaiv Facebook nyei mienh muoz-doic, caux naaiv deix buo biei dauh fin-saeng naaiv, se gorngv mbuo mv hiuv duqv doic nor, mbuo mv hnamv laanh orqc. Mv zeiz mv za'gengh hnangv nor mv hnamv lorqc, mv baac dongh mbuo oix hnamv nyei, oix zoux doic nyei, mbuo deix mbuo mv hiuv doic ninh mbuo mv haih. Mv baac yietv hiuv duqv daaih nor, mbuo hiuv duqv gorngv juangc yietc zungv sienx Tin-Hungh nyei mienh, juangc zoux Tin-Hungh nyei gong nyei mienh nor, mbuo haiz gauh maaih, mbuo nyei hnyouv gauh laanh guaax laanh aqv. Nduov wuov, mbuo oix juangc jienv nzie, oix juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yietc diuc yie sienx gorngv ndau wuov, mbuo juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong nor, mbuo yaac oix zuqc maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv nyei orqc. Liuz yie aqc duqv lorz duqv yiemc Ging-Sou za'gengh gorngv taux ndau wuov ziepc zuoqv nyei naaiv, ninh mv maaih gorngv duqv mengh ndongc haaix. Mv baac yiem naaiv ndau wuov Ko^lo^si da'4 zaang da'7 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo yaac, naaiv se mv gaengh zeiz, mv baac mbuo yaac mv nangc hiuv duqv naaiv dauh fin-saeng lorqc, ninh mbuo heuc Ti^ki^gatc naaiv. Ninh gorngv, naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo hnamv haic nyei gorx-youz, Ti^ki^gatc oix gorngv nzengc yie nyei yietc zungv sic mbuox meih mbuo. Ninh ziepc zuoqv nyei fu-sux yie nyei, ninh ziepc zuoqv nyei fu-sux nyei mienh, yaac caux yie juangc zoux Ziouv nyei bou. Naaiv se Baulo gorngv nyei waac. Mbuo hiuv duqv Baulo ninh ganh benx yietc dauh ziepc zuoqv nyei fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Ninh ganh dongh wuov siev nzengc ninh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo yaac buatc yiem Ging-Sou wuov ninh caux camv dauh nyei juangc jienv fu-sux Tin-Hungh nyei gong, juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong. Ninh mv gorngv taux haaix nyungc, mv baac yiem yiemc Ging-Sou ninh gorngv taux Ti^ki^gatc naaic ninh ziepc zuoqv nyei zoux Tin-Hungh nyei gong, ziepc zuoqv nyei caux jienv Baulo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo maaih camv nyei hiuv duqv gorngv meih mbuo bieqc naaiv daaih mangc, juangc jienv muangx nyei mienh, maaih camv nyei meih mbuo benx ziepc zuoqv nyei mienh. Meih mbuo ziepc zuoqv caux Ziouv Yesu, meih mbuo se daaih bieqc naaiv daaih caux jienv juangc jienv muangx, juangc jienv hoqc, juangc jienv taan hnangv nor. Liuz aengx maaih kang ndaauv deix nyei, mv baac yie doqc mangc gaax ninh naaiv yiem wuov da'nyeic Hungh Douh da'5 zaang 10 taux 14 yiemc wuov. Hnangv nor, ziangh hoc zoqc jienv mingh ninh mbuo doqc mangc gaax ninh gorngv, E^li^saa heuc dauh douc fienx mienh cuotv mingh mbuox Naa^aa^maan, mingh Jor^ndaen Ndaaih siec, mingh Jor^ndaen Ndaaih nzaaux 7 nzunc sin, meih nyei orv ziouc longx hnangv loz wuov nor. Meih yaac cing-nzengc aqv mi'aqv. Mv baac Naa^aa^maan qiex jiez jienv mingh, qiex jiez jienv mingh mi'aqv. Ninh gorngv, Yie laaic oix cuotv daaih lorz yie. Ninh laaic duqv wuov E^li^saa nyei orqc, cuotv daaih oix lorz yie, souv jienv caux, souv jienv daux gaux heuc Ziouv, ninh nyei Tin-Hungh, nyei mbuox yaac huaang buoz yiem butv baengc nyei dorngx gu'nguaaic zorc yie nyei gomh huv baengc longx. Naa^aa^maan, Ndaa^matv^gatc nyei ndaaih, Aa^mbaa^naa, Aa^mbaa^aa caux Faa^aa, maiv zeiz gauh longx I^saa^laa^en nyei diuh diuh wuom fai? Yie yiem wuov nzaaux yaac duqv cing-nzengc daaih maiv zeiz? Ninh ziouc daaux, ninh ziouc daaux yaac, ninh ziouc daaux sin qiex jiez jienv mingh mi'aqv. Mv baac Naa^aa^maan nyei bou mingh taux ninh nyei nza'hmien gorngv, Domh Gorx aac, se gorngv wuov dauh douc waac mienh heuc meih mingh yietc nzunc hlo nyei sic, domh gorx m'daaih zoux nyei maiv zeiz? Hnangv naaic ninh mbuox domh gorx mingh nzaaux, mingh nzaaux ziouc cing-nzengc aqv. Maiv zeiz gauh oix zuqc zoux fai? Naa^aa^maan ziouc ei jienv Tin-Hungh nyei mienh nyei waac njiec Jor^ndaen Ndaaih mingh ziemx siec nzunc, ninh nyei orv ziouc nzuonx loz hnangv fu'jueiv nyei orv nor. Ninh yaac cing-nzengc mi'aqv. Naaiv se gorngv taux wuov Naa^aa^maan se benx yietc dauh wuov baeng-bieiv, ninh zoux wuov Sili nyei baeng-bieiv. Liuz aqv, wuov ninh mingh benx gomh huv daaih, ninh ganh maiv haih noic mv duqv longx, mv baac haiz ninh haiz gorngv I^saa^laa^en maaih mienh, maaih Tin-Hungh nyei douc waac mienh haih tengx zorc ninh nyei baengc. Hnangv naaic ninh hnamv jienv ninh funx jienv gorngv, se gorngv ninh mingh benx baeng-bieiv nyei, ninh mingh taux wuov, duqv wuov E^li^saa daaih cuotv ga'nyiec daaih zipv ninh, dorng jienv yiem jienv ninh nyei nza'hmien, tov Tin-Hungh tengx zorc ninh nyei baengc. Mv baac ninh mingh taux wuov naaic maiv duqv hnangv nor. Mingh taux wuov E^li^saa bun dauh bou cuotv daaih mbuox ninh hnangv, gorngv mbuox ninh, meih mingh wuov ndiev, wuov ndoqv wuov, ziemx 7 nzunc naaic meih nyei baengc longx aqv. Hnangv naaic norm ziangh hoc wuov, Naa^aa^maan ninh za'gengh ceng-hlo nyei. Ninh maiv oix hnangv nor. Ninh funx gorngv ninh benx yietc dauh zoux hlo nyei mienh, maaih lingc nyei mienh. Ninh oix E^li^saa daaih yiem ninh nyei nza'hmien taaih ninh nyei zoux hnangv nor. Mv baac wuov dauh bou gorngv mbuox ninh, Domh gorx aac, se gorngv maaih norm sic, maaih norm gong jienv nyei, maaih norm gong hlo nyei wuov nyungc, naaic ndau wuov Tin-Hungh nyei douc waac mienh mbuox meih zoux nor, meih zoux nyei mv zeiz? Ninh gorngv, wuov nyungc ninh mbuox meih dorh meih nyei sin mingh ziemx 7 nzunc wuom naaic, meih gunv, mbuo gorngv zanc naaiv se meih gunv zoux aqv, meih gunv ei jienv ninh nyei waac zoux aqv, meih nyei baengc ziouc haih longx nzengc aqv. Mbuo bieqc hnyouv naaiv hnangv nor orqc. Liuz aeqv, ninh cingx daaih ndau wuov zorqv ninh nyei hnyouv zatv njiec daaih, ninh muangx dauh bou nyei waac nyei. Liuz aeqv, ninh za'gengh mingh ei jienv ziemx naaic, maiv gunv ninh naaic diuh Jor^ndaen nyei wuom, Jor^ndaen Ndaaih nyei wuom maiv ndongc ninh mbuo ninh gorngv wuov deix wuom yaauc, maiv ndongc ninh gorngv wuov deix wuom nzengc, wuom nzang, mv baac ninh ei jienv zoux liuz aeqv, ziemx liuz aeqv, za'gengh longx gau mv fungc aqv. Za'gengh ninh nyei sin, ninh nyei ndopv nyei baengc ndutv nzengc, ninh nyei sin lunx nzengc hnangv gu'nguaaz nor. Ninh gorngv Ging-Sou gorngv taux naaic. Naaiv yie funx daaih gorngv mbuo juangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh maaih ziex nzunc mbuo oix zuqc zatv mbuo ganh nyei orqc. Liuz mv gunv ndau wuov mbuo benx pou-tong Giduc mienh fai, mbuo dorh nzung nyei mienh fai, mbuo njaaux Ging-Sou nyei mienh fai, mbuo benx zunh doqc mienh fai, maaih ziangh hoc mbuo qiemx mienh kuinx mbuo nyei. Se gorngv mbuo zoux mv zuqc, ga'hlen buatc mienh, buatc mbuo zoux nyei mv zeiz maiv horpc nor, ninh mbuo kuinx mbuo nor, mbuo gunv muangx duqv nyei. Maaih deix mbuo maiv oix muangx lorqc, mv baac horpc zuqc muangx nyei, mbuo horpc zuqc hnangv nor zuotc naaic Naa^aa^maan nyei nyungc zeiv nor, bun mbuo haih yietv hiuv duqv hnangv nor. Se gorngv mbuo ganh haih zatv mbuo ganh nor, mbuo ziouc gauh hungh hec deix. Mbuo maiv zuqc mienh heuc mbuo zoux haaix nyungc nduqc maaih mengh nyei gong, mv baac mbuo a'hneiv nyei zoux aqv. Hnangv naaiv liuz, wuov mbuo nyei ziangh hoc zoqc jienv mingh nor, yie se gorngv mbuoqc naaiv liuz, tov Tin-Hungh ganh tengx jienv mbuo orqc. Liuz gorngv daaih yaac mv mengh ndongc haaix, mv baac tengx jienv mbuo haih nduov dorn deix Ging-Sou daaih orn mbuo nyei hnyouv tengx mbuo zoux orqc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Hnangv nor laengz zingh oc, laengz zingh guei liemh fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc jienv aengx mangc taux yietc bung aengx zorqv Ging-Sou nyei waac daaih dengv oc, bun mbuo duqv buatc aengx jaax jangv jienv mingh. Lengc jeiv nyei, fin-saeng duqv gorngv nyungc zeiv liuz yie ganh aengx jangx taux mbuo horpc zuqc hnangv Ging-Sou heuc mbuo oix zuqc mingh mangc nziouv nor oc, mingh mangc nziouv, mingh zuotc nziouv nyei nyungc zeiv. Nziouv naaic ninh mbuo zienh, zienh haic liuz ninh mbuo juangc jienv zoux, juangc jienv bienh ga'naaiv oc. Mv gunv ninh mbuo nziouv naaic faix gorngv mv baac yietc norm gaeng-junv naaic hlo gorngv mv baac ninh mbuo i buo biei dauh yietc guanh naaic bouh faaux daaih tengx jienv ndaam. Maaih deix yiem ga'ndiev ndaam, maaih deix yiem ga'ndiev ndaam liuz maaih deix ga'ndiev dorngx ba'laqc buangv haic nor, maaih deix fa'guaaic wuov nyorng jienv gu'nguaaic gaeng gu'nguaaic liuz, wuov deix doic aengx tengx jienv bienh jienv mingh. Mbuo horpc zuqc zuotc naaiv nyungc nyei nyungc zeiv oc, zuotc nziouv nyei nyungc zeiv juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, nzunc baav mbuo jiex ndau hnamv daaih gorngv, ei taux jiu-baang oc, wuov yaac lungh ndorm mingh taux mangc jiu-baang leiz-baaix dorngh wuov yaac maiv sung, ei yaac maiv gaengh duqv mbenc, gaengh yaac maiv gaengh duqv koi, zuov fin-saeng daaih koi hnangv fai? Mv zeiz oc, mbuo horpc zuqc tengx jienv koi, tengx jienv mbenc ei, tengx jienv fu-sux, tengx jienv cuotv mingh zunh kuv fienx fai tengx jienv liuc leiz yiem wuov jiu-baang gu'nyuoz. Mv zeiz gorngv bieqc aqv, fin-saeng ninh daaih duqv nyei hlaax bun ninh ganh koi, bun ninh ganh zoux. Mv zeiz oc, mbuo yietc zungv juangc jienv. Mv zeiz gorngv, o, bun fin-saeng nyei gong, benx fin-saeng nyei gong hnangv fai benx jiu-baang mienh gox gong duqv bun ninh ganh zoux. Mv baac benx mbuo nyei yietc zungv dauh dauh dongh mbuo sienx Tin-Hungh, gorngv mbuo ndaam mengh gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mengh, mbuo naaiv benx mbuo nyei dauh dauh nyei gong. Hnangv nor mbuo horpc zuqc juangc jienv oc. Hnangv naaic nor, liemh mv zeiz gorngv zoux fin-saeng nor yaac wuov ndau yaac mv puotv aqv, fai aiv nyei gong ziouc mv zoux aqv. Mv zeiz oc hnangv. Jangx Gu'liemh Fin-Saeng gorngv mbuo zuqc zatv mbuo ganh. Nzunc baav aiv nyei gong mbuo mv baac zuqc zoux, haih zuqc muangx hnangv Naa^maa nor, muangx ninh gan ninh nyei mienh orqc, gan ninh nyei baeng nyei mienh ninh yaac muangx. Hnangv naaiv nor jiex nzunc mbuo fih hnangv nyei zoux fin-saeng nyei mienh fai zoux jiu-baang mienh goux mienh orqc, mbuo yaac fih hnangv nyei nyungc-nyungc gong. Mv zeiz gorngv, o, yie daaih zoux fin-saeng yiem jiex wuov zunh doz nyei dorngx hnangv, njiec ndiev dangh haih zoux daaih kungx bun mienh fu-sux hnangv. Naaic yaac mv zeiz oc. Mbuo juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, mienh muoz mv gaengh njormh haah? Maaih deix jiex njormh nyei fai? O, gaengh njormh nor wuov, tov ndaangc mbuo oix mingh muangx wuov zanc-zoih fin-saeng mbuo zatv deix oc. Bun cing gorngv mbuo gaengh njormh nor mbuo zatv fungx deix mbu'ndongx nyei, fungx deix wuov mba'nziu orqc. Mv baac hnangv jangx gorqv-kaeqv wuov mbu'ndongx nquaix mv longc oc, za'ndongx nyei yaac mv longc oc. Hnangv nor fungx deix oc, jiu tong, caux yie mbuo jiu tong deix orqc. Gorngv bun cing gorngv meih mbuo caux yie mbuo muangx jienv gaengh njormh liuz, caux yie mbuo jiu tong deix laengz zingh orqc. Meih mbuo gengh caux jienv yie mbuo yiem naaiv buangh doic liuz, juangc jienv yiem naaiv orqc, dongh mbuo buatc nyei maaih 100, ih hitv maaih 123 dauh orqc, 123 laanh dongh bieqc duqv daaih caux jienv yiem naaiv duqv juangc jienv mangc. Laengz zingh oc meih mbuo dauh dauh ziex dauh fin-saeng orqc yiem naaiv. Hnangv dongh yie duqv hiuv deix nyei orqc, maaih eix orqc, eix yiem wuov Laauv Huonc Ma'giex wuov orqc, wuov Zanh Wangc fin-saeng orqc, yiem wuov Việt Nam deic-bung orqc, maaih ziex dauh yiem naaiv Taiv deic nyei orqc, maaih buatc yiem naaiv maaih ziex dauh mienh muoz jiu-baang doic bieqc daaih caux jienv yie mbuo yiem naaiv buangh doic muangx yie mbuo. Laengz zingh haic oc, laengz zingh orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo muangx liuz, bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv liuz, mbuo yaac dorh mingh longc orqc, juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, juangc jienv taan orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh meih mbuo, bun cing gorngv mbuo mv gaengh njormh orqc, mbuo fungx wuov mbu'ndongx nyei, fungx mba'nziu daaih bun yie mbuo zoux hnyouv qaqv bun yie mbuo liuz benx jiu tong doic orqc. A'hneiv haic, laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo mienh muoz gorx-youz doic nziex dongh duqv caux jienv yie mbuo yiem naaiv. Hnangv naaiv nor ziangh hoc mingh hnangv nor dangh mbuo taux nqa'haav laai dauh fin-saeng liuz dangh mbuo aengx maaih maanc nzuonx daaih aengx jiu tong, maaih hnyungv maanc jiu tong deix orqc. Hnangv naaiv nor nqa'haav laai bun naaiv norm qangx, bun naaiv norm ziangh hoc orqc, wuov zanc-zoih fin-saeng aengx dorh mbuo daaih juangc aengx taan aengx mangc gauh jangv deix, mangc gaax aengx maaih hnyungv daaih jaa deix hnamv daaih zanc-zoih fin-saeng nor nzunc nzunc bieqc daaih nor ninh maaih yietc norm gouv fai maaih yietc norm nyungc zeiv, hnamv daaih ih muonz mv baac maaih norm nyungc zeiv, mv zeiz mbenc nziouv nyei nyungc zeiv, yie dorh gorngv ndaangc. Hnangv naaiv nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun ninh maaih waac, ninh maaih waac ndo, waac gorngv daaih haiz bieqc duqv ndo, bun mbuo za'gengh maaih lamh hnamv nyei waac. Laengz zingh. Yie hnamv daaih ih muonz mv baac maaih hnangv gorngv maaih norm nzuqc laic nyei doic jienv daaih mv baac laac. Nor jiu naaiv norm ziangh hoc bun zanc-zoih fin-saeng orqc. Laengz zingh mienh muoz mbuo duqv daaih dongh hnyouv dongh eix nyei juangc jienv. Wuov hnangv ih zanc mbuo yiem norm Zoom nor, wuov haih gorngv wuov deix gorngv, haih gorngv wuov deix aac, gorngv maaih mienh haih gorngv yaac maiv mienh muangx, mbuo yaac mv orn hnyouv. Beiv hnangv mbuo zouv nyanc nyei mienh aah, se gorngv ninh zouv daaih camv nyei baav jienv maiv mienh daaih nyanc nor, ninh yaac hnyouv mv buangv hnyouv, mv kuh yiem. Maaih mienh zouv zuqc mienh nyanc, maaih fin-saeng mbuo daaih gorngv nor yaac maaih mienh muangx. Laengz zingh haic mienh muoz mbuo guangc ziangh hoc muangx Ziouv nyei doz, mv zeiz muangx fin-saeng gorngv hnangv orqc. Hnangv yie loc gorngv taux gorngv, mbuo haiz yie gorngv cuotv nzuih, yie nyei nzuih lorqc, mv baac naaiv Ziouv nyei waac nyei. Hnangv nor, laengz zingh haic mbuo mienh muoz ziex dauh mv nqemh Ziouv nyei waac. Hnangv nor, wuov gorngv joux taux juangc jienv fu-sux nyei jauv, mbuo haih juangc mienh aac, wuov mbuo yietc laanh mienh aac maaih, mbuo gorngv yietc norm mba'nziu, mv fai mbuo gorngv maaih yietc norm fiem-fingx. Yietc laanh mienh maaih yietc nyungc fiem-fingx, maaih yietc nyungc eix. Mbuo ndaangc haih juangc ganh dauh zoux gong naaic, mbuo zuqc mangc buatc Ziouv nyei gong gauh jienv mbuo nyei fiem-fingx, mbuo sai haih juangc zuqc mienh, haih juangc duqv mienh. Beiv taux ndau mienh camv dorngx wuov, maaih ziangh hoc mbuo kungx mangc wuov ndaangc hnangv, dorh zaux nqo mingh caaiv zuqc mienh za'ndouc nyeiz yaac maaih nyei. Mbuo haih juangc zoux gong naaic zuqc laanh a'hneiv zipv laanh, laanh muangx laanh se weic zuqc mbuo Ziouv nyei gong gauh jienv mbuo nyei fiem-fingx nyei aqv, mbuo nyei eix leiz. Nor gorngv taux juangc jienv zoux nyei jauv nor, hnangv daaih mbuo yaac jangx duqv gorngv yiem Janx-Taiv mv bung, Janx-Laauv, Janx-Zei mv bung nor corc wuov, yie sienx gorngv ih zanc corc mbuo corc gitv hlaang, gitv hlaang fai mbuo nyiex jui fai nyiex dungz miev hlaang wuov, mbuo corc maaih mienh zoux nyei. Fai yiem Meiv Guoqv bung nor, mv nangc zoux, mienh mv nangc zoux, mv baac Janx zoux daaih maaic poux maaih nyei. Mbuo jangx taux haih juangc jienv fu-sux se oix zuqc yietc laanh mienh gauh hnangv yaac mv maaih hnyouv qaqv gaux. Mv gunv nduov ninh caux Tin-Hungh zanc-zanc oix zuqc jiu tong mv baac gauh longc jienv nor oix zuqc maaih dongh hnyouv nyei jauv, maaih juangc jienv nyei jauv se daaih haih nduov fu-sux Ziouv nyei gong. Nduov wuov, mbuo jangx duqv diuh, ih zanc naaiv mbuo buatc hiuv nduov wuov, yiem haaix norm deic-bung yaac maaih naaiv domh jouh naaiv, jaax jouh jiex ndoqv jiex koiv la'haaix, jiex ndaaih la'haaix wuov oc. Mbuo mangc m'diuh jouh, m'diuh jouh naaic nduov wuov, gauh camv nor mbuo buatc nqaengc nor, gauh mangc duqv zien nor se nduov wuov zuqc maaih diuh ndiouh benx nduov wuov longc jienv nyei dorngx. Yaac mbuo buatc wuov deix hlaang corng jienv, deix hlieqv, mbuo heuc hlieqv finx wuov oc, corng jienv, laanh bangc laanh, laanh ceix laanh, cingx daaih haih zaangv duqv diuh jouh jienv. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh nor, yie hnamv taux mbuo yaac benx laanh mienh daaih, benx yiem dingc nyei nduov wuov zunh doz mienh daaih lauh mbuo hiuv nyei, qiemx zuqc hnyouv qaqv camv nyei, qiemx zuqc ganh dauh daaih dengv camv nyei. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo yietc zungv juangc jienv kauv hoqc nyei mienh jangx taux mbuo nyei fin-saeng fai mbuo nyei zunh doz mienh yiem buonv-deic jiu-baang, ninh qiemx zuqc hnyouv qaqv, ninh qiemx zuqc juangc jienv nyei qaqv camv nyei. Yie doqc yiemc sou yiem wuov Gorngv Seix Zaangc da'feix zaang 12 yiemc wuov, gorngv meih koi duqv hingh yaac koi, mv koi mv hingh nor muangx. Gorngv Seix Zaangc da'feix zaang 12 yiemc, ninh gorngv, maiv gunv yietc laanh mienh haih mborqv duqv hingh yietc laanh, i laanh ndongc haaix zungv haih mborqv duqv hingh ninh. Buo gouv gitv daaih nyei hlaang-sietv maiv hungh hec dangx. Naaiv mbuo dongh hnyouv nyei jauv fai juangc jienv fu-sux nyei jauv naaic, mbuo oix zuqc benx dongh hnyouv daaih hnangv. Yie gorngv taux hlaang, gorngv yietc diuh hlaang naaic, maaih deix mbuo heuc hlaang-mbeih, maaih deix se hlaang-junh mv baac aengx zoqc jiex yaac ndongc haaix yaac zuqc maaih i gouv. Hlaang-junh hlaang-mbeih nor maaih deix maaih buo gouv yaac maaih nyei. Se yiem mbuo gorngv taux longc jienv se gapv hnyouv gapv qaqv nyei jauv. Gorngv mbuo benx diuh, benx yietc gouv nor yaac longx jiex. Mbuo yaac benx yietc gouv juangc jienv qaqv, juangc jienv za'eix, juangc jienv fu-sux. Se hnangv mbuo hnamv taux yietc laanh mienh borngz yietc laanh mienh nor yaac daaih hingh nyei. Mbuo loz-hnoi mienh gox gorngv mbuo yietc laanh mienh nyanc duqv i laanh nyei hnaangx. Yietc laanh mienh daaih nyanc duqv yietc laanh mienh nyei hnaangx hnangv. Ninh nyanc duqv yietc yienv, mbuo yaac nyanc duqv yietc yienv nyei. I yienv mbuo nyanc duqv i yienv nyei. Mv baac se gorngv maaih i laanh gaeng jienv nyanc nor, ndongc haaix hingh meih, gauh camv meih. Mbuo hnamv taux juangc jienv fu-sux nyei jauv se gorngv mbuo yietc zungv dongh hnyouv dongh eix nyei juangc jienv fu-sux nor, mbuo haih zoux duqv dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong, dongh mbuo a'hneiv oix zuqc zoux nyei gong. Nor se daaih hlaang naaiv longc jienv haic. Yiem ih hnoi mingh mienh muoz mbuo buatc dungz miev hlaang fai maac miev hlaang fai cunx jui nyei hlaang fai nor, mbuo jangx zuqc gorngv mv joux Ging-Sou Tin-Hungh heuc mbuo gapv hnyouv gapv qaqv nyei jauv, dongh eix nyei jauv, juangc jienv fu-sux nyei jauv se nduov yietc dauh ganh hnangv zoux se kouv nyei aqc nyei. Maaih dauh fin-saeng nor, gorngv daaih Janx oc, Janx-Klormx lorqc. Ninh bieqc norm laangz mingh zoux fin-saeng, ziouc wuov deix daaih gorngv haaix nyungc yaac fin-saeng hnangv, haaix nyungc fin-saeng hnangv. Liuz mv dauh fin-saeng naaic, dorh mienh mingh morz ninh yaac zuqc mingh, Mienh mborqv mbiauh daaih yiem wuov haav ndeic ninh yaac zuqc mingh tengx mienh tor nzuonx. Ndamv muonz ndamv nqaatv mienh yaac heuc daaih, Fin-saeng aah, fin-saeng aah, dorh nyauv mingh morz. Zoux gau, taux leiz-baaix hnoi fin-saeng yaac mv maaih doz zunh yaac zuqc doqc Matv^taai Sou da'1 zaang da'1 yiemc daaih gorngv daaih doqc zong jauv hnangv. Hnangv nor, mbuo dongh hnyouv gaeng jienv zoux nor, bun fin-saeng maaih qaqv, maaih hnyouv qaqv hnamv ninh nyei Ging-Sou, zunh ninh nyei Ging-Sou nor, buatc longc jienv nyei oc. Fin-saeng wuov laanh mienh se ninh oix zuqc maaih hnyouv henh, oix zuqc maaih orn hnyouv nyei jauv, oix zuqc maaih ziangh hoc bun qangx ninh, mv dungx bun ninh wuov la'nyauv jiex ndaangc ninh. Taux leiz-baaix hnoi ninh ba'laqc oix haic wuov haaix nyungc nor, leiz-baaix hnoi fin-saeng ninh zunh doz nor ninh gorngv diuc jauv daaih yaac Ging-Sou yaac mbuox mbuo gorngv, gorngv fin-saeng la'nyauv nzauh fai nor, yaac mv tengx haaix nyungc mbuo duqv longx. Haih duqv longx se mbuo oix zuqc dengv fin-saeng maaih qaqv, zunh doz mienh maaih qaqv nor ninh haih maaih qaqv gorngv, maaih cong-mengh gorngv. Naaiv buatc longc jienv nyei nduov wuov hlang, juangc jienv gitv daaih nyei hlang se longc jienv haic, se maaih naaiv aqc gorngv bun mbuo baamh mienh lorqc, yie hnamv daaih mv daan mbuo Iu-Mienh hnangv. Nduov wuov juangc jienv joux waac naaiv gengh haiz se mv hungh hec zoux. Mbuo juangc jienv haih juangc duqv mienh nyei mienh aah, dauh mienh aah, ninh oix zuqc zatv ninh ganh njiec, wuotv ninh ganh, aeqv, yaac oix zuqc zipv mingh nyei fiem-fingx. Beiv hnangv mbuo nyei fiem-fingx beqv nyei, dauh lov suonc gau, douz ziec biauv ninh caa jaiv jaiv, ninh gorngv douz ziec liuz dingc mbuo maanc gomv. Mv baac mbuo nor maaih dauh nor gorngv, aav, douz ziec biauv zuqc njoux taux cuotv. Mbuo zuqc zipv naaic haaix nyungc mienh, i mbuo gorngv i nyungc mienh hnangv. Maaih nyungc mienh se mienh beqv mienh, maaih nyungc mienh se mienh suonc mienh. Mbuo zuqc laanh zipv laanh cingx daaih benx haih dongh diuc hnyouv nyei jauv fai haih juangc jienv zoux gong. Gauh camv nor la'nyauv taux mbuo nyei maengc nor se mbuo lauh deix mbuo zipv dauh lov ba'laqc, mbuo heuc mienh ndanc mienh. Maaih deix mienh heuc zanc fei nor, ninh ba'laqc fei laangh haic nyei aqv. Ba'laqc fei laangh haic nor mbuo haiz mv haih juangc jienv zoux gong weic zuqc horpc zuqc zoux, mv baac ninh gorngv njang hnoi njang hnoi kungx yietc hnoi jiex hnoi nyungc mbuo yaac haiz naanh. Mbuo zuqc zipv laanh zipv laanh mienh beqv mienh yaac, mbuo loz-hnoi mienh gorngv, mbuo zaux-ndiev jiex yunh yaac jiex mouc aqv. Mv baac ninh mv guei mv goux mv huaang yietc deix. Naaiv mbuo yaac haiz naanh zipv orqc. Mbuo huaang gau, ninh yaac haiz, buatc ninh yaac mv huaang. Ninh yaac i nyungc kouv aqv, mbuo mienh naaiv, mbuo huaang wuov dauh nor, mbuo yaac haiz kouv haic, buatc ninh ndongc naaic ngaih. Ninh dongh mienh ngaih mienh wuov dauh ninh yaac haiz ninh huaang haic aqv, mbuo ndongc naaic beqv. I dauh zungv mv maaih baengh orn. Nor mbuo zuqc laanh hoqc zipv laanh, laanh hnamv taux dongh hnyouv se gauh juangc jienv zoux se gauh longc jienv. Dongh mv deix mbuo ganh nyei fiem-fingx naaiv gauh an go deix. Nor haih juangc jienv zoux gong se wuov, zuqc maaih deix fiem-fingx, fiem-fingx cou, fiem-fingx muonc. Da'baav mienh ninh gorngv waac ninh oix gorngv muonc nyei, gorngv faix nyei, da'baav ninh oix gorngv ngorngv nyei. Haaix nyungc mienh yaac maaih nyei orqc, mbuo zuqc laanh zipv laanh. Mv baac aengx longc jienv bun mbuo jangx taux wuov, mienh gox mienh wuov baan nor, se mbuo cuotv ndaangc mingh, mv nangc nyienz mbaan, nyienz Hipv^mbeu nor, mbuo mienh waac Hipv^mbeu orqc, Janx heuc mbaan. Se gorngv yiem gu'nyuoz nyienz wuov deix nor, ninh mv hiuv duqv nduov maaih haaix nyungc ndongc haaix longc jienv. Ninh kungx ei jienv leiz zoux jienv mingh mv baac ga'mangc duqv buatc Janx-Taiv fai Janx-Laauv heuc ปัญหา fai ปัญหา. La'nyauv sic nor se ga'nyiec deix mienh buatc, dongh souv ga'nyiec deix mienh buatc maaih gu'nyuoz maaih la'nyauv. Nor yietc zungv benx nduov juangc jienv fu-sux nyei mienh naaic, ninh zuqc mangc, maaih deix naaic benx mangc nyei mienh, maaih deix naaic benx zoux gong nyei mienh, maaih deix naaic benx nduov, beiv hnangv ndeic mbaan nor, maaih dauh ninh zuov gaengh mienh, mbuo buatc ninh horpc zuqc hnangv nor zoux, ninh yaac mv jangx zoux nor, mbuo yaac mbuox duqv ninh nyei, mv zuqc daaih dangh gorngv nduov nyei, aav, naaic ninh nyei gong, fin-saeng ceix ninh zoux. Naaiv mbuo yaac maaih buonc oix zuqc juangc nyei. Naaiv se mbuo weic zuqc mbuo benx yietc dauh Ziouv ginv mbuo mi'aqv, hnangv yaac Fungx Fin-Saeng gorngv taux oc. Liuz nor yie aengx dengv joux bun mbuo yietc zungv jangx taux, Baulo yaac gorngv taux mbuox Fi^lipv^poi nyei jiu-baang, yiem Fi^lipv^poi da'yietv da'hmz wuov ninh gorngv, weic zuqc yie jangx zuqc, weic zuqc yie jangx zuqc yiem daauh hnoi taux ih zanc meih mbuo caux yie juangc jienv zoux kuv fienx nyei gong. Naaiv se mbuo hnamv taux mbuo haih juangc duqv daauh hnoi taux ih zanc, se hnangv jangx gorngv jiex daaih wuov mbuo aqc nyei bun mbuo baamh mienh mv baac Baulo gorngv se benx jienv nyei waac bun mbuo gorngv, benx haaix nyungc yaac baac mbuo zungv haih juangc duqv ndongc naaiv lauh. Mbuo loz-hnoi mienh maaih joux waac gorngv, mbuo mienh laanh mienh naaiv haih juangc duqv yietc ndui nor, nyanc duqv sui, juangc duqv ndui. Ndongc haaix mv benx nyanc mbuo yaac juangc jienv nyanc duqv nyei, se daaih yiem duqv yietc ndui. Juangc duqv, nyanc duqv sui, juangc duqv ndui. Mbuo longx deix ciouv deix mbuo haih juangc jienv nyanc duqv nyei, se daaih hnangv Baulo gorngv nor, mbuo zoux duqv ndongc naaiv lauh se daaih wuov, mbuo hiuv duqv nyei ปัญหา mv zeiz gorngv mv maaih, maaih yaac mbuo guangc duqv njiec nyei nyei. Mbuo buatc Ziouv nyei jauv gauh jienv, naaiv mbuo guangc njiec mbuo ganh nyei loz-fiem fingx daaih juangc jienv zoux gong, juangc jienv fu-sux, juangc jienv taaih mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Jiex daaih wuov, Baulo yaac gorngv 1 Ko^lin^to wuov da'yietv zaang 10 yiemc ninh gorngv taux, zuangx gorx-youz aac, yie dengv Ziouv, yie mbuox Ziouv Yesu Giduc nyei tov meih mbuo, dengv Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox tov meih mbuo oix zuqc dongh joux waac gorngv, mv dungx bun nqoi zoux zix guanh, oix zuqc horpc fim dongh eix. Mbuo hnamv taux dongh wuov, dongh mbuo gorngv jiex daaih horpc fim dongh eix jauv naaic, mbuo hnamv taux mbuo duqv njoux mi'aqv. Ih zanc maaih haaix nyungc mbuo yaac zuqc mbuo ganh nyei cuotv seix nyei fiem-fingx ga'qiex dorh daaih wuov, mbuo zuqc haaix zanc yietv caux doic nor mbuo zuqc zatv mbuo ganh njiec, oix zuqc hnamv taux horpc fim dongh eix jauv, mv zuqc, mv dungx gorngv caux ninh mbuo naaic nyauv haic, mbuo maeqv nqoi jiu-baang daaih mbuo ganh zoux, ei mbuo nyei hnyouv. Ninh gorngv heuc mv duqv dongh joux, mv dungx, oix zuqc dongh joux waac gorngv, mv dungx bun nqoi zoux zix guanh. Naaiv se longx haic. Mbuo jangx taux mv baac yie mv zeiz gorngv taux dongh wuov gorngv zuqc bun yaac maaih nyei, mv baac se mbuo gorngv taux dongh wuov mv dungx hnangv mbuo gorngv nor, ninh mbuo naaic mv ei mbuo, mbuo ganh zoux. Naaiv se gorngv taux norm dorngx bun mbuo jangx taux juangc doic naaic aqc nyei, kouv nyei, mv baac longc jienv se mbuo zuqc dongh joux waac gorngv, juangc jienv fu-sux Tin-Hungh gauh longc jienv. Mbuo nyei loz-fiem-fingx, mbuo ganh cuotv seix fiem-fingx, mbuo ganh nyei oix, mbuo ganh nyei baamh mienh nyei orqv eix. Aengx doqc yiemc Matv^taai, Yo^han 17, 11 wuov da'nyeic liuz, ninh gorngv, dongh Die bun yie wuov deix mienh, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv, hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv wuov nor, dongh diuc hnyouv. Mbuo hnamv taux se mbuo haih juangc jienv fu-sux se zuqc dongh diuc hnyouv. Mbuo zuqc maaih dongh diuc hnyouv nyei jauv hnangv jiex gorngv nor, ziangh hoc mv gaux mbuo mv haih gorngv duqv taux wuov mbuo nyei fiem-fingx, mbuo nyei eix, mbuo nyei oix mv baac mienh mv oix. Baulo yaac gorngv taux oix zuqc bangc Tin-Hungh, bangc Yesu liepc ziangx norm gorn-ndoqv. Mbuo mv haih ganh liepc norm daaih gorngv ninh mbuo naaic hnangv naaiv wuov, mbuo ngopv naaiv ngopv wuov, mbuo ziouc maaih la'nyauv sic ziouc bun nqoi ninh mbuo. Aengx mbuo hnamv taux hnangv Yesu gorngv nor, mbuo yietc zungv sienx Ziouv mienh zuqc dongh diuc hnyouv, dongh diuc eix, dongh diuc buatc, sienx fim, dongh diuc sienx. Aengx mbuo se haih dongh diuc hnyouv. Se gorngv mbuo nqemh naaiv nqemh wuov, ngopv naaiv ngopv wuov ziangh hoc nor, mbuo dongh diuc hnyouv nyei jauv fai juangc jienv ceix nyei jauv naaic aqc haic bun mbuo. Nqa'haav laai yie gorngv taux Yo^han da'ziepc, 30 wuov ninh gorngv, Yie caux yie nyei Die benx yietc dauh hnangv. Mbuo yaac oix longc mv joux waac gorngv, mbuo Yesu mienh, Tin-Hungh maaiz mbuo daaih mv deix mienh, mbuo benx hnangv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnangv haaix nor njaaux yie mbuo dongh diuc hnyouv hnangv nor sienx. Tin-Hungh hnangv haaix nor oix yie mbuo hnangv nor oix. Tin-Hungh gorngv, yie youx haic zuiz, yie mbuo yaac youx haic zuiz. Tin-Hungh gorngv haaix nyungc mv oix nor, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, yie mbuo yaac mv oix nyungc. Tin-Hungh gorngv mbuo zuqc dongh diuc hnyouv ceix nor, yie mbuo yaac zuqc hnamv gaax nor dongh diuc hnyouv ceix, dongh diuc hnyouv haih bun Tin-Hungh duqv zipv taaih, weic zuqc mbuo mv zeiz zoux bietv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo ndaangc mi'aqv. Ih zanc mbuo yietc zungv hiuv duqv bieqc hnyouv oc. Tin-Hungh bun mbuo ndaangc mi'aqv. Mbuo mv zeiz zoux bietv. Haaix dauh corc hnamv gorngv ninh zoux bietv cingx daaih duqv njoux nor, mv zeiz, mv zeiz hnangv nor hnamv. Tin-Hungh bun mbuo duqv njoux mi'aqv, mbuo nqa'haav zoux weic duqv longc mv joux waac nyei oc. Ziex dorh nyei, maaih siang-sienx nyei, sienx fim nor, ninh mbuo kungx gorngv laaic zoux, yie mingh norm leiz-baaix mingh cuotv, yie fongc horc mingh leiz-baaix nyei oc. Yie yaac fongc horc, yie yaac zoux kuv gong, yie yaac zoux longx nyei jauv, yaac mv buatc duqv haaix nyungc hnangv ganh dauh duqv wuov. Mbuo mv dungx nor hnamv jiex ndaangc mingh, hnamv taux gorngv, yie duqv nyungc-nyungc aqv, Tin-Hungh zungv bun yie ndaangc mi'aqv. Ih zanc yie zoux div dongh Tin-Hungh duqv bun yie wuov, mv zeiz gorngv yie zuqc zoux bietv naaiv bietv wuov. Naaic mbuo yie loz-hnoi nyei loz-fiem-fingx nor gorngv taux yie sienx Tin-Hungh yie mingh zoux longx naaic yie mingh bietv, mv baac Tin-Hungh bun mbuo ndaangc mi'aqv. Yie gorngv deix wuov, maaih camv nyei mv baac mbuo caangv deix ziouc nor se dingh mbuo naaiv ndaangc bun ganh dauh dangh aengx gorngv dien, mv baac mv dungx la'kuqv oc. Ih hnoi yie gorngv nyei jauv se gorngv taux oix zuqc guangc mbuo nyei loz-fiem-fingx, oix zuqc maaih hnangv hlang sietv mbuo gitv hlang nor, haih juangc jienv daaih mv haih hungh hec dangx. Aengx bun mbuo jangx taux naaiv. Laengz zingh. Laengz zingh oc, laengz zingh Janx-Zoih fin-saeng oc, dorh mbuo aengx juangc jienv taan. Hnangv naaiv oc, mbuo buatc taux gorngv hnangv Janx-Zoih fin-saeng gorngv nor, mbuo yietc dauh mienh yietc norm hnyouv, 10 dauh mienh 10 norm hnyouv, 10 dauh mienh 10 norm fiem-fingx, maiv haih fih hnangv, maaih deix beqv, maaih deix suonc. Hnangv yie mbuo naaiv deix biaa dauh yiem naaiv, yietc dauh maaih yietc nyungc nyei fiem-fingx. Yie se gorngv waac camv, gorngv waac henv, se gorngv waac maaih hnangv Kaeqv Fuqv fin-saeng, ninh gorngv waac zoqc nyei suonc nyei, mv baac ninh guai mbenc naaiv deix jaa-sic. Liuz naaiv deix buo dauh fin-saeng, Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liemh fin-saeng, Janx-Zoih fin-saeng fih hnangv nyei, yietc dauh fin-saeng nyei fiem-fingx yaac maiv fih hnangv. Hnangv nor ninh mbuo mbenc daaih nyei Ging-Sou daaih taan bun mbuo buatc deix nyei haic, yietc dauh duqv yietc nyungc nyei fuqv, taan daaih nyei yietc dauh njaaux yietc nyungc mbuo, bun mbuo duqv haiz duqv hoqc hiuv. Naaiv benx longx haic hnangv, mv baac yietc zungv dongh mbuo juangc jienv zoux nyei, mbuo mangc mingh Tin-Hungh wuov, mbuo mangc mingh Ziouv Yesu Giduc wuov. Maiv zeiz gorngv, o, yie gauh longx oc. Maiv zeiz gorngv, o, yie gauh guai, yie gauh haih, mv zeiz hnangv naaiv nor. Mv baac mbuo yietc zungv oix zuqc zorqv mbuo nyei dongh Tin-Hungh bun mbuo duqv zipv nyei zingh nyeic, haaix nyungc fai haaix nyungc zingh nyeic dongh meih caux yie duqv zipv dongh Tin-Hungh bun meih, mbuo zorqv yietc zungv nyei zingh nyeic dongh Tin-Hungh bun mbuo daaih nyei juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh, mangc Ziouv Tin-Hungh, mangc Ziouv Tin-Hungh, dorh Tin-Hungh daaih benx mbuo nyei mbu'ndongx, mbuo mangc dingc Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor mbuo ziouc haih haaix nyungc gapv hnyouv horpc fiem dongh eix nyei juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv yietc dauh mienh gorngv yietc joux waac haiz mv bieqc hnyouv mv bieqc normh ziouc mv zoux aqv, fai faix hnyouv nyei aqv, fai guangc aqv, fai mingh aqv, mv zeiz hnangv nor. Mv baac mbuo zorqv mbuo nyei fiem-fingx guangc nqoi, zorqv mbuo nyei aapv eix fai mbuo ganh oix nyei guangc nqoi, mv baac mangc dingc bun mbuo yietc zungv mangc dingc Ziouv Tin-Hungh oc. Naaiv Janx-Zoih fin-saeng duqv dorh mbuo daaih bun mbuo juangc jienv hoqc hiuv oc. Zorqv ganh dauh nyei hnyouv daaih an jienv mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv Janx-Taiv waac nor, เอาใจเขามาใส่ใจเรา nor oc. Zorqv ganh dauh nyei hnyouv daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv. Mv zeiz zorqv mbuo nyei hnyouv, oix zuqc bangc mbuo nyei hnyouv, oix zuqc ei mbuo nyei hnyouv nzengc. Hnangv nor laengz zingh haic oc, laengz zingh haic wuov Janx-Zoih fin-saeng, laengz zingh buo dauh fin-saeng. Mv baac dangv setv mueiz aengx bun yietc dauh fin-saeng, mbuo nyei ziangh hoc yaac aav lamh nzengc jienv mingh aqv. Hnangv nor nzengc biaa buon nyei dorngx. Hnangv naaiv nor mbuo dangh mbuo aengx bun yietc dauh fin-saeng gorngv yietc i buon setv mueiz mangc gaax mbuo duqv muangx duqv taan daaih liuz mangc gaax mbuo oix aengx jaa deix hnyungv ndaangc mbuo setv mueiz. Mv baac ndaangc setv mueiz yie bun dangh ziangh hoc gorx-kaeqv mangc gaax gorx-kaeqv oix maaih deix hnyungv jiu tong fai laengz zingh mbuo mienh muoz orqc, bun deix dien ziangh hoc gorx-kaeqv liuz aqv. Dangh gorx-kaeqv gorngv liuz yie aengx dorh mbuo nzuonx daaih oix jiu tong deix dien taux dih norm leiz-baaix hmz nyei hoc-dauh orqc, dih norm leiz-baaix hmz nyei hoc-dauh. Mv baac norm ziangh hoc jiu deix dien ziangh hoc bun gorx-kaeqv liuz aqv. Dangh buo dauh fin-saeng yietc dauh aengx gorngv yietc i buon weic setv mueiz nyei aengx orn deix hnyouv fai aengx jaa deix hnyungv weic bun mbuo yietc zungv maaih hnyouv qaqv fai juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh orqc. Hnangv naaiv nor, gorx-kaeqv aac. Laengz zingh oc, laengz zingh meih camv. Se jangv yie buatc fin-saeng gorngv naaiv yie haiz nyanc duqv dangh aqv. Ninh gorngv taux nyei mbuox cuotv Zanc Fei naaic. Zanc Fei naaic dongh nduov waac donc ngaih haic mienh fai? Ndanc haic nyei mienh fai? Yie haiz gorngv cuotv ninh haiz nyanc deix. Mv baac laengz zingh nduov waac fin-saeng ninh gorngv yie duqv zipv i nyungc gorngv da'yietv yie buatc ninh gorngv longc hnyouv qaqv. Yaac aengx da'nyeic naaic gorngv dongh diuc hnyouv, mv gorngv mbuo ndongc haaix fih hnangv doic mv baac mbuo zuqc bun laanh, laanh bun laanh nyei hnyouv qaqv, mbuo se haih maaih qaqv zoux gong orqc. Yaac da'yietv, aengx da'nyeic naaic buatc za'gengh zuqc longc dongh diuc hnyouv, mv gorngv mbuo ndongc haaix fiem-fingx fih hnangv doic, fih hnangv doic mv baac hnangv zinh zaang gorngv nduov waac dongh beqv daaih gauh kouv fai ngaih daaih gauh kouv, i dauh zungv daaih kouv, i dauh zungv daaih kouv, maaih dauh ngaih maaih dauh gorngv maaih dauh beqv orqc. Mv baac hnangv daaih baeng jienv norm daaih horpc nyei mv baac lorqc, baeng jienv norm daaih horpc nyei. Hnangv daaih yiem jiu-baang nyei ziangh hoc nor, mbuo buangh nyungc sic camv haic, caangh laangh nyei jauv haic. Ninh hnangv jangx laaih gorngv nor, hnangv naaiv nor meih henv meih ganh zoux maah, yie mv zoux laaix, yie mv sueih binc meih zoux, meih ganh haih meih ganh zoux. Meih hnamv naaic nor meih oix zoux nor meih zoux, yie mv oix yie mv zoux. Hnangv naaiv hnamv daaih mv nangc horpc mi'aqv, mbuo juangc jienv. Weic zuqc juangc jienv zoux naaiv se mv zeiz mbuo ganh haaix dauh gong, weic zuqc Ziouv nyei gong. Mbuo nyei hoc-dauh gorngv juangc jienv fu-sux Ziouv, mv zeiz haaix dauh haaix dauh nyei gong, weic zuqc Ziouv nyei gong, mv maaih haaix dauh nyei gong, yietc zungv se Ziouv nyei gong, se laengz zingh. Laaih aengx laengz zingh mbuo mangc naaiv, nduov waac maaih ziex dauh nduov wuov fiev daaih, maaih Janx-Taiv nyei mienh yaac maaih. Yie buatc maaih dauh nor yiem nduov waac Meiv Guoqv beiv ninh mbuo jiez sin nziouv nyei, ninh mbuo gorngv, naaiv ninh gorngv yie oix zuqc huaang jienv mingh zoux gong nor, dangh yie aengx nzuonx daaih, gorngv aengx nzuonx daaih muangx mangc nqa'haav nor. Zeiz oc, se gorngv haaix dauh hnangv gorngv ih muonz fai ih hnoi fai ih ndorm fai maaih ziangh hoc mv gaux fai nor, gunv binc nqa'haav aengx nzuonx daaih, nduov waac aengx mangc yaac duqv oc. Hietv jienv naaiv, nduov waac yiem naaiv dienx taaih nyei page naaiv oc, yie hietv jienv naaiv, mbuo gorngv yie weic zungv mbuo siou jienv naaiv. Naaiv yie zoux ih muonz naaiv nor, nzunc naaiv zungv benx mbuo nyei da'feix fai da'hmz nzunc oc, da'feix oc, benx da'feix nzunc. Zoux da'feix nzunc loh. La'kuqv hnangv meih jangx. Da'feix nzunc, da'feix nzunc. Se laengz zingh nduov waac maaih ziex dauh yiem, yie buatc nzengc yiem nduov waac Janx-Zei bung nyei mienh ninh mbuo gengh gauh jienh deix fiev yaac mv bei oc, hnamv daaih maaih caux norm dorngx caux norm guoqv, gorngv yiem Taiv deic fai nduov waac Meiv Guoqv yaac caux jienv mbuo, wuov lungh ndorm zanc caux jienv mbuo yiem naaiv, laengz zingh camv. Bun ziangh hoc meih oc. Nor laengz zingh oc, mienh muoz dongh mbuo duqv bieqc naaiv caux jienv mangc hnangv nor, yie buatc dauh baav dongh yie zieqv duqv hnoi yie tov gorngv deix dien mbuox oc, wuov dauh dorc nutv oc, yiem นิคม jiu-baang naaiv Taiv deic oc, yiem naaiv dangx wuonh luoqc jangx taux meih mbuo nyei oc, yiem huaav Janx-Zei Guoqv. Wuonh loqc gorx oc, yiem wuov หลวงพระบาง longx hnyouv haic oc, duqv gorx mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv wuov oc, a'hneiv haic naaiv ziex dauh mienh muoz oc, Janx-Fin fin-saeng mbuo yaac duqv bieqc naaiv oc, yietc zungv duqv buangh doic jiu tong yiem naaiv, orn hnyouv jaax laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv meih mbuo yietc zungv dauh dauh nyei oc. O naaiv da'kuan mienh oc, liuz nyuonh jiu-baang nyei bieiv yaac duqv bieqc naaiv feix saeqv deix oc, hnamv daaih naaiv yaac duqv bieqc daaih caux jienv naaiv gueix gorx yiem ndiev korng laan, longx hnyouv laengz zingh oc. Wuov Jiex Draa oc, yiem ndiev korng laan jiu-baang maaih ziex dauh yiem naaiv oc, longx hnyouv haic dongh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv. Tov zuiz se gorngv gorngv mbuox oc, naaiv dauh oc, wuov Wan Naa yiem wuov สันติภาพ oc, wuov nyei yietc dauh zuoqc haic nyei doic yaac yiem naaiv oc, Uv Kuon oc, yiem wuov I^saa^laa^en zoux gong mv baac duqv bieqc daaih jangx taux meih oc, Kuon oc. Hnangv naaiv nor, dauh dauh naaiv loz naanv oc, dauh dauh laengz zingh meih mbuo yiem สันติภาพ nyei jiu-baang doic orqc. Wuov mbuo nyei haeng douh jiex daaih mbuo ziangh hoc liuz orqc, naaiv yaac fin-saeng yaac bieqc daaih caux mbuo mangc yiem naaiv eix orqc, yiem wuov hueix ma'gux jangx duqv gorngv, zanc wangc fin-saeng mbuo ziex dauh yiem naaiv orqc. Laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo duqv wuov, meih seng fin-saeng orqc, duqv bieqc daaih yietc zungv. Laengz zingh meih mbuo duqv bieqc daaih caux jienv buangh doic yiem naaiv gengh longx hnyouv haic mbuo bieqc daaih weic juangc jienv hoqc hiuv Tin-Hungh, hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh meih mbuo yiem ih muonz dongh mbuo juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh juangc jienv fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv nor yie ndaangc oix mingh buo dauh fin-saeng liuz yie jiu tong diqv dien dih norm leiz-baaix hmz nyei hoc-dauh. Dih norm leiz-baaix hmz nyei hoc-dauh bun mbuo aengx daaih buangh doic leiz-baaix hmz hietc norm ziangh hoc lungh muonz zanc mbuo oix hoqc hiuv yietc norm hoc-dauh gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh. Fin-saeng, deix buo dauh fin-saeng jangx jienv oc, mbuo nyei hoc-dauh orqc. Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh, Tin-Hungh bun mbuo hnamv mienh, mv zeiz heuc mbuo nzorng mienh fai bun mbuo nzorng mienh. Liuz se gorngv mbuo hnamv mienh, mbuo duqv haaix nyungc? Mbuo duqv haaix nyungc orqc? Hnangv haaix nor haih tengx mbuo? Mv baac se gorngv mbuo nzorng mienh, mbuo duqv haaix nyungc fai hnangv haaix nor hoic mbuo orqc? Naaiv se Tin-Hungh bun nyei waac heuc mbuo, heuc mbuo oix zuqc hnamv mienh orqc, hnamv mienh mv zeiz nzorng mienh. Hnangv naaiv nor mbuo oix juangc jienv nzuonx daaih hoqc hiuv. Mv baac mbuo baamh mienh nor gauh camv nor, mv nangc oix hnamv mienh, oix nzorng mienh gauh camv. Hnangv naaiv nor, hitv deix mbuo haih bieqc daaih juangc jienv hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh liuz, tov yiem dih norm leiz-baaix hmz orqc, mbuo nzuonx daaih juangc jienv liuz hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Hnangv nor tov jiu tong bun mbuo hiuv, mbenc jienv oc. Dih norm leiz-baaix hmz mbuo oix juangc jienv nzuonx daaih hoqc hiuv naaiv norm hoc-dauh. Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh, bun mbuo hnamv mienh, maiv zeiz nzorng mienh orqc. Hnangv naaiv nor, tov Tin-Hungh ganh dorh jienv mbuo, bun mbuo haih maaih hnyouv hnamv mienh orqc. Hnangv naaiv nor, nqa'haav laai mbuo nyei ziangh hoc nzengc aqv. Laengz zingh mienh muoz, mv baac ziouc se yiem jienv caux jienv buangh doic yiem naaiv oix mbuo nongc hnamv jienv yietc norm ziangh hoc bienx, mv baac hitv jiex mingh deix dien aqv. Mv baac mbuo aengx bun yietc dauh fin-saeng aengx gorngv deix setv mueiz waac fai aengx maaih deix hnyungv jaa dongh mbuo hoqc hiuv jiex daaih nyei liuz, aengx jangx taux haaix nyungc nyei nyungc zeiv eix leiz fai aengx daaih orn mbuo nyei hnyouv liuz, cengx mbuo, bun mbuo maaih hnyouv qaqv liuz, nzunc baav orqc, mangc gaax haih orn mbuo nyei hnyouv gorngv, nzunc baav gorngv, Ei, yie fu-sux Ziouv, yie juangc jienv, yie zoux, yie zungv zeiz fin-saeng, yie zungv duqv nyanc hlaax, meih yaac zuqc zoux nyei, fai gorngv yie zoux yie yaac duqv haaix nyungc fai hnangv haaix nor mbuo aengx jaa deix orqc, yiem naaiv setv mueiz orqc. Hnangv naaiv nor tov mv nzunc wuov fih hnangv yaac oix bun Jauv Fuqv fin-saeng jiez gorn ndaangc orqc. Ndau wuov a'jang yie gorngv taux gorngv fu-sux nyei gong se benx yietc zungv dauh dauh orqc, mbuo yietc zungv benx sai mienh, mv zeiz kungx bun ndau wuov maaih gong-mengh yiem jiu-baang nyei mienh fu-sux hnangv. Liuz, oix tov nziex maaih deix mienh gorngv nyungc hnangv naaic fin-saeng maaih daaih yiem naaic zoux hnyungv, liuz zoux hnyungv mbuo maaih fin-saeng, zoux hnyungv mbuo maaih jiu-baang mienh gox. Nor se bun mbuo mangc Ging-Sou orqc. Ging-Sou yiem E^fe^so da'feix zaang da'ziepc yiemc gorngv taux Tin-Hungh bun maaih dengv bieiv nyei mienh weic dorh jiu-baang juangc jienv fu-sux nyei. Hnangv gorngv njiec daaih wuov dauh se dongh faaux gu'nguaaic, zungv gauh hlang jiex zuangx lungh weic yiem buangv maanc muotc wuov dauh. Dongh naaiv dauh fungx zingh nyeic bun maanc mienh. Maaih deix duqv zingh nyeic zoux gong-zoh, maaih deix duqv zoux douc waac mienh, maaih deix duqv zoux zunh kuv fienx mienh, maaih deix duqv zoux goux jiu-baang nyei mienh. Goux jiu-baang mienh naaiv dongh ih zanc mbuo heuc gorngv fin-saeng wuov, ndau wuov fai jiu-baang mienh gux wuov, fai ndau wuov liuc leiz jiu-baang, dorh goux mangc jiu-baang nyei gong wuov, deix se goux jiu-baang nyei mienh. Maaih deix duqv zoux fin-saeng. Fin-saeng naaiv se benx teacher fai ndau wuov njaaux Ging-Sou oc, mv zeiz gorngv benx pastor. Pastor fai ndau wuov ศิษยาภิบาล se naaic dongh jangx gorngv goux jiu-baang wuov deix. Mv deix naaiv Tin-Hungh bun zingh nyeic daaih, ninh hnangv naaiv bun zingh nyeic mv deix dengv bieiv mienh naaiv, ninh hnangv naaiv zoux weic liuc leiz ziangx Tin-Hungh nyei mienh, zoux Giduc nyei gong weic ceix jiez Giduc nyei sin. Hnangv naaic Tin-Hungh bun maaih fin-saeng, maaih dorh goux jiu-baang nyei mienh daaih liuc leiz mbuo yietc zungv jiu-baang mienh haih juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, haih juangc jienv zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mv zeiz fin-saeng ganh zoux, liuc leiz jiu-baang mienh zoux Tin-Hungh nyei gong. Naaiv jangx wuov zanc zoih fin-saeng gorngv nor, mbuo maaih wuov ndiqv mborn nyei mienh, mv baac mbuo maaih coach wuov dongh yiem ga'nyiec njaaux wuov dauh, njaaux gorngv meih souv haaix norm dorngx oc, meih gunv haaix norm dorngx, meih liuc leiz haaix nyungc gong wuov, naaiv se dengv bieiv mienh zoux deix gong nyei aqv. Mv baac yiem jiu-baang gu'nyuoz naaic Tin-Hungh bun ziangx yietc dauh yietc dauh maaih ganh nyei zingh nyeic, ndongc wuov fu-sux. Naaiv deix zingh nyeic naaiv se gorngv mbuo mangc Ko^lin^to, Da'yietv Ko^lin^to 12 zaang gorngv taux maaih camv nyungc zingh nyeic fu-sux. Liuz aengx mangc ndongc wuov Lomaa 12 zaang yaac gorngv taux zingh nyeic, aengx mangc da'yietv ndongc wuov Beitou da'4 zaang da'4 yiemc taux da'7 yiemc gorngv taux zingh nyeic nyei jauv, maaih camv nyungc zingh nyeic nyei. Nor ndongc wuov mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh bun yietc dauh maaih yietc nyungc zingh nyeic fu-sux Tin-Hungh ei ganh nyei zingh nyeic nyei aqv. Zoux fin-saeng nyei mienh oix zuqc dorh mbuo nyei jiu-baang lorz buatc ganh nyei zingh nyeic daaih aqv, fu-sux Tin-Hungh ei yiem jienv ganh nyei dorngx, wuov ei jienv ganh Tin-Hungh bun daaih nyei zingh nyeic wuov, mbuo liouc nyei dorngx wuov, dorh daaih fu-sux Tin-Hungh nyei aqv. Liuz aeqv, mbuo juangc jienv zoux, meih zoux meih nyei buonc, yie zoux nyei buonc hnangv mbuo nyei sin nor. Mbuo maaih yietc norm sin naaiv, mbuo maaih buoz zoux buoz nyei gong, mbuo maaih zaux zoux zaux nyei gong, mbuo maaih cing-mborqc zoux cing-mborqc nyei gong, mbuo maaih ba'sie-cuotv zoux ba'sie-cuotv nyei gong. Yietc norm dorngx zoux yietc nyungc gong. Dauh dauh jiu-baang mienh Tin-Hungh bun yietc nyungc, zoqc zoqc yietc nyungc zingh nyeic daaih fu-sux Tin-Hungh. Fin-saeng naaic aqv, oix zuqc dorh mbuo nyei jiu-baang mienh lorz duqv buatc ganh nyei zingh nyeic daaih aqv, haih zoux gong aqv. Mv bun yietc dauh nduov wuov yiem jiu-baang gu'nyuoz mv maaih dorngx zoux gong, mv hiuv duqv ganh nyei gong zoux haaix nyungc, ganh nyei zingh nyeic haaix nyungc naaic, mbuo mv kuh bun yietc dauh jiu-baang mienh dongh mv hiuv ganh nyei zingh nyeic. Naaiv benx fin-saeng nyei gong, benx goux jiu-baang mienh nyei gong, benx wuov fin-saeng nyei gong. Mbuo heuc fin-saeng gorngv, janx waac gorngv heuc ศิษยาภิบาล fai heuc pastor naaiv, zoux nyei gong dorh ninh mbuo hiuv nyei. Cingx daaih nduov wuov dau dongh gorngv nduov wuov nyungc hnangv naaic fin-saeng maaih daaih yiem naaic zoux nyungc, se maaih daaih weic liuc leiz jiu-baang haih zoux gong, haih dorh jiu-baang zoux gong fu-sux Tin-Hungh. Se gorngv deix naaiv bun mbuo bieqc hnyouv. Mv zeiz nor, maaih deix gorngv, O, zuqc fin-saeng naaic zoux nyungc, maaih lamh longc haaix nyungc, yie mbuo yietc zungv zoux gong nzengc, meih zoux nyungc, nyanc nyanc hlaax zoux jienv hnangv nor. Tov Tin-Hungh tengx mbuo bieqc hnyouv norm dorngx. Laengz zingh yaac fuqv fin-saeng oix duqv dorh mbuo daaih caux jienv hoqc hiuv naaiv. Hnangv jangx wuov jangx aengx nzuonx mingh da'nqaang gorngv deix dien oix jangx wuov zanc-zoih fin-saeng gorngv, mv dungx ba'laqc hoic fin-saeng oc, heuc fin-saeng zoux haaix nyungc yaac heuc fin-saeng oc, mingh hlo morz yaac heuc fin-saeng, duqv deix maaih kuiv, duqv kuiv ga'naaiv yaac mv nangc heuc fin-saeng daaih nyanc. Maaih gong, mv dungx ba'laqc hoic fin-saeng nor. Ok, hnangv nor mbuo maaih hnyungv mbuo bangc fin-saeng duqv nyei, mv baac mbuo oix zuqc bun ziangh hoc fin-saeng maaih qangx mbenc Ging-Sou camv deix. Hnangv nor aengx bun taux wuov guei-lien fin-saeng maaih deix hnyungv aengx jaa yiem naaiv oc, setv mueiz ndaangc mbuo oix jangx oc. Yie se gorngv taux nduov wuov, mbuo Giduc mienh mv baac mbuo daaih yietc zungv yaac benx zuiz-mienh, mbuo maiv dunh yunh. Mbuo juangc jienv zoux gong nyei ziangh hoc maaih ziex nzunc. Maaih deix meih gorngv dorngc yie, maaih deix yie gorngv dorngc meih orqc. Yaac mv daan gorngv waac hnangv, mv baac maaih deix yaac haih zoux dorngc, meih mun yie, yie mun meih. Liuz mbuo yaac jangx jienv gorngv, maaih deix naaic yietv, maaih deix yie hnamv daaih mienh muonz hnamv longx, ninh mbuo yietv hnangv nor mun daaih naaic gorngv, yie maiv zoux aqv lorqc. Liuz wuov yie zoux tengx ninh ndongc naaic camv, mv baac cuotv deix sic daaih nyauv caux cuotv waac cuotv zoux sic mun yie. Za'gengh nor mbuo yaac mv dungx hnangv nor hnamv. Mbuo hnamv taux mbuo juangc jienv fu-sux naaic, mbuo mv zeiz zoux weic haaix dauh, mbuo zoux weic Ziouv Yesu. Zeiz nyei, mbuo juangc jienv ceix, mv baac mbuo ceix weic Ziouv Yesu, mv zeiz ceix weic mbuo mangc duqv buatc nyei mienh wuov. Maaih diuc jauv mbuo mangc duqv buatc mienh nyei mienh naaic, mv gunv fin-saeng fai mbuo nyei jiu-baang doic haaix dauh yaac fih hnangv nyei, mbuo juangc jienv zoux longx aqv. Meih tengx yie maaih qaqv, yie tengx meih maaih qaqv hnangv zanc-zoih fin-saeng gorngv wuov nor. Buo diuh hlaang naaic gauh gitv daaih gauh jiem yietc diuh wuov. Mv baac nduov wuov, jiex liuz naaic aqv, mbuo nyei hnyouv oix zuqc hnamv jienv mbuo fu-sux Yesu wuov nzunc hnoi mbuo cingx daaih gauh maaih qaqv nyei wuov nyungc. Mienh zoux mun mbuo, mbuo yaac gorngv, O, yie hoqc diev weic zuqc yie mv zeiz zoux weic ninh hnangv, mv baac zoux weic Tin-Hungh, zoux weic Yesu hnangv nor tengx mbuo gauh maaih qaqv. Mv baac Angelina mbuo yaac jangx jienv gorngv, mbuo da'faanh mbuo zoux nyei gong, mbuo bun yietc norm hnangv Janx-Taiv waac heuc สลึง oc, nyaanh yangh wuov, nyaanh dongh zinh dorn faix nyei, mbuo Meiv-Guoqv heuc wuov nyaanh sen wuov nyungc wuov. Mv baac se gorngv mbuo maaih nduqc norm hnangv fai maaih camv fai maaih zoqc, mbuo bun yietc norm naaic faix faix nyei. Mv baac se gorngv mbuo gorngv weic Ziouv Yesu nyei mbuox nor, mbuo nyei zingh nyeic mv ndortv aqv. Oix mbuo jangx jienv naaiv hnangv nor tengx mbuo maaih qaqv. Yie oix doqc yiemc nqa'haav laai wuov yiemc Ging-Sou, mbuo dauh dauh hnangv daaih mbuo dauh dauh yaac mbienc yiemc Ging-Sou nyei, mv baac oix doqc daaih tengx mbuo jangx hnangv. Yiem Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 58 yiemc ninh gorngv, Yie hnamv nyei gorx-youz aac, weic naaiv meih mbuo oix zuqc sienx wuonv, maiv dungx tuix. Oix zuqc zanc-zanc cuotv qaqv zoux Ziouv nyei gong, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv meih mbuo weic Ziouv zoux gong maiv maaih yietc nyungc maiv lamh longc. Hnangv yie ganh gorngv nor, yie gorngv weic Ziouv zoux nyei gong maiv maaih yietc nyungc haih ndortv buonv nyei. Mbuo zoux saeng-eix, mbuo zoux ziex nyungc jauv, mbuo hnamv jienv oix duqv leiz zoux saeng-eix, mv baac maaih deix ndortv nzengc yaac maaih nyei. Mv baac mbuo zoux Yesu, mbuo zoux Yesu nyei gong, zoux weic Yesu naaic, maiv maaih yietc nyungc haih ndortv buonv. Hnangv naaic oix orn hnyouv mbuo dauh dauh nyei hnyouv gorngv mbuo jangx jienv hnangv nor, jangx jienv mbuo zoux nyungc-nyungc, mv gunv njien-youh fai, mv gunv kouv fai, mv gunv aqc, mv baac mbuo zoux weic Yesu mv maaih yietc nyungc haih ndortv buonv. Laengz zingh. Laengz zingh oc. Laengz zingh Guei Liemh Fin-Saeng oc. Fu-sux Ziouv Tin-Hungh mbuo gunv njiec buonv oc. Njiec buonv yiem Tin-Hungh mbuo maiv haih ndortv buonv oc. Gunv njiec buonv caux Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv naaiv nor aengx setv mueiz bun wuov Janx-Zanc Fin-Saeng oc, aengx dorh mbuo aengx taanx deix dien orn deix dien hnyouv ndaangc mbuo oix setv mueiz oc. Yie jangx gorngv taux zanc feix wuov, yie kungx jangx zuqc gorngv yie ganh zanc zoih hnangv. Tov zuiz zanc feix. Wuov, jiex mingh nor yie gorngv joux benx zingh ginx yie zipv daaih hnangv lorqc wuov, feix orn dorc naaiv luangh dorc tengx mbuo faan mbuo Iu-Mienh Ging-Sou wuov, maaih hnyangx nor, ninh mingh taux yie mbuo nyei jiu-baang mingh, ninh mbuo zoux zingh ginx gorngv wuov zanc ninh lunx nyei haiz mienh gorngv oix zuqc cuotv mingh zoux Tin-Hungh nyei kuv fienx gong nor, ninh daux gaux mbuox Tin-Hungh, meih buatc yie haih zoux haaix nyungc? Nor ninh yaac yiem hnyouv cai gorngv, yie haih zoux haaix nyungc ga'naaiv gong weic meih? Fai yie mv haiz haaix dauh paaiv yie, heuc yie cuotv mingh zunh kuv fienx nyei gong yaac zuov hnoi zuov hnoi mv haiz haaix dauh gorngv. Liuz ninh gorngv, zien-zien naaic, nqa'haav doqc sou taux Yo^han Sou 28 zaang 19 yiemc, ninh gorngv taux, yie doqc bun muangx naaiv, yie gorngv nangv nyei, weic naaiv meih mbuo oix zuqc mingh njaaux maanc fingx zoux yie nyei sai-gorx, oix zuqc zengv Diex, Dorn, Singx Lingh caux Singx Lingh mbuox ninh mbuo, tengx ninh mbuo jiex wuom nyei leiz. Ninh gorngv Tin-Hungh zungv paaiv mbuo lauh aqv, mbuo ganh corc aengx naaic gaax Tin-Hungh, yie haih zoux haaix nyungc tengx meih? Zungv mv maaih waac dau nyei. Ninh gorngv naaic, zungv mv maaih waac dau, Tin-Hungh zungv paaiv mbuo ndaangc mi'aqv. Liuz mbuo ganh eix gorngv naaiv gorngv wuov, naaic naaiv naaic wuov hnangv. Zien-zien Tin-Hungh zungv paaiv mbuo ndaangc mi'aqv. Yesu zungv paaiv bun sai-gorx mbuo 2000 lengh hnyangx jiex daaih aqv. Liuz mbuo ih zanc mbuo kuv jangx cuotv seix daaih hnangv, mbuo zungv mv qiemx zuqc naaic naaic nyei, yie haih zoux haaix nyungc. Mv baac nqa'haav laai yie oix orn hnyouv mbuo yietc zungv ih hnoi duqv bieqc naaiv mienh se gorngv taux gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong mbuo mangc jienv Ziouv nyei gong hnangv, mbuo mv mangc haaix nyungc ndo wuov mienh gorngv doqc mbuo fai hnangv jangx mbuo gorngv mbuo benx mienh gorngv waac cou louz nyei mienh fai fingx muonc nyei mienh fai mbuo zungv zorqv deix an njiec daaih mbuo buatc Ziouv nyei gong gauh jienv mbuo, Ziouv paaiv mbuo benx domh paaiv nor. Mbuo longc mv joux waac gorngv domh paaiv. Naaiv se benx longx haic nyei gong, mbuo mv dungx hnamv nyei haaix, haaix nyungc camv nyei haaix jiex, mangc jienv Ziouv heuc mbuo paaiv mbuo nyei gong hnangv. Naaiv mbuo yie loc gorngv mbuox jiu-baang gorngv, mbuo ih zanc mbuo qiemx norm zaeqv nor, jangx zuqc Baulo fin-saeng ninh gorngv, mbuo mv duqv qiemx nyungc zaeqv cuotv liuz hnamv mienh nyei zaeqv oc. Mbuo zungv mv haih hnamv mienh, mbuo zungv mv haih mingh mbuox mienh hiuv Tin-Hungh, zungv mv haih mingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz zoux naaiv. mbuo zungv qiemx jienv norm zaeqv hlo gorx, mbuo maiv zuqc winh bun Tin-Hungh aqv. Ih hnoi nzutv norqc waac, se mueiz waac gorngv taux gorngv mbuo mv mangc haaix nyungc aqv, mbuo mangc jienv Tin-Hungh paaiv mbuo nyei gong hnangv. Gorngv mbuo naaiv oc. Gengh orqc, laengz zingh, laengz zingh orqc, yietc zungv dauh dauh fin-saeng orqc, laengz zingh setv mueiz wuov janx-zei fin-saeng aengx dorh deix orn hnyouv nyei waac daaih orn hnyouv. Yaac laengz jeiv nyei, fih hnangv nyei orqc, laengz zingh naaiv deix orqc, yietc zungv buo dauh fin-saeng oc, Yauh Fuqv fin-saeng, Guei Liouh fin-saeng, Zanc-Zoih fin-saeng, dongh ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv nyei orqc, yiem Meiv Guoqv nor juqv norm, biaa norm bienx jiez sin daaih nziouv nyei liuz mbenc jienv orqc, juqv norm bieqc naaiv caux mbuo buangh doic yiem naaiv njaaux Ging-Sou. Ninh mbuo yaac zuqc mbenc Ging-Sou, longc ziangh hoc mbenc Ging-Sou, guangc siangx, guangc ziangh hoc, guangc njormh jaax jiez sin nziouv nyei weic dorh Ging-Sou daaih njaaux mbuo yiem naaiv norm video naaiv bun mbuo duqv yietc zungv juangc jienv muangx haiz. Hnangv naaiv nor, naaiv benx ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo buonc gong dongh Tin-Hungh ganh bun ninh mbuo duqv zipv, ninh mbuo benx fin-saeng nor ninh mbuo yaac njaaux mbuo orqc. Hnangv naaiv nor laengz zingh, laengz zingh yietc zungv dauh dauh fin-saeng orqc, dongh wuov taan Ging-Sou mbenc daaih taan bun mbuo, mbuo yiem biauv orqc, maaih deix ih hitv nor nziex maaih deix zungv bueix jienv wuov coux muangx fai orqc, mv baac naaiv deix yietc zungv gengh maaih benx qangx longx haic mbuo duqv yietc nzunc duqv biei biaa dauh fin-saeng orqc daaih naaiv zunh doz caux mbuo nyei biauv orqc, zunh doz caux mbuo nyei gen nzengc bun mbuo gengh duqv njien-njien youh-youh nyei muangx, bueix jienv muangx yietc duqv, zueiz jienv muangx yietc duqv orqc. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv yietc zungv dauh dauh fin-saeng yaac fih hnangv nyei wuov mienh muoz gorx-youz daaih nziex laengz zingh meih mbuo orqc, dongh meih mbuo lorz qangx bieqc daaih caux jienv yie mbuo weic bun mbuo duqv bieqc daaih juangc jienv orqc, hoqc hiuv yiem naaiv orqc. Tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv oc. Liuz jiu tong bun mbuo hiuv gorngv dinh norm leiz-baaix hmz mbuo oix buangh doic nzuonx daaih juangc jienv hoqc hiuv yiem hoc dauh gorngv Tin-Hungh heuc mbuo hnamv mienh maiv zeiz nzorng mienh orqc. Hnangv naaiv nor, setv mueiz orqc, aengx jiu ziangh hoc bun wuov gorx-kaeqv liuz, dangv gorx-kaeqv gorngv deix waac liuz, nqa'haav laai daux gaux guon orqc. Dangh gorx-kaeqv gorngv nyei, gorngv deix orqc, yie laengz zingh mienh muoz dongh mangc nyei mienh. Laengz zingh mienh muoz dongh mangc nyei mienh, meih mbuo se hnangv jangx gorngv taux nziouv orqc. Nziouv se maaih ndaam maaih gaeng maaih deix yie gu'nguaaic nyorng jienv gu'nguaaic. Yie nyorng jienv gu'nguaaic deix naaic, yie hnamv daaih ninh mbuo nyorng jienv wuov maaih deix tengx ngaatc, mv gaengh daic fai ninh ganh ngaatc daaih, yie maiv ngaatc daaih oc, ninh mv dongz. Maaih deix mbaix buoz yie gu'nguaaic, dangv mbuo taux dorngx mbuo duqv nyanc aqv. Hnangv deix mbuo zoux gong nor orqc, meih mbuo mangc nyei mienh, mbuo zatv naaiv buoz-ndoqv nyeiz la'haaix deix naaiv dongh zueiz jienv gu'nguaaic bun hnyouv qaqv mbuo deix. Bun hnyouv qaqv, เชียร์ wuov, เชียร์ wuov, เชียร์ ส่งเสียงเชียร์ให้กำลังใจ Hnangv naaiv nor, gorngv mbuo zoux naaiv maiv dauh mangc nor, mbuo hnangv nor yiem, hnangv nor gorngv, maiv dauh mangc mbuo nor, mv caux mbuo yiem naaiv nor mbuo haaix ndoqc gorx orqc, maiv, ih zanc naaiv se lengh dauh yiem naaiv nor se. Hnangv naaiv nor setv mueiz heuc ninh mbuo zatv dauh buoz-ndoqv nyeiz maah, zatv dauh buoz-ndoqv nyeiz. Liuz naaiv aengx laengz zingh ndau wuov maaih dauh nor, ninh gorngv yiem Zingh Haaix, ninh gorngv ninh haih fiev ndau wuov mbuo mienh nzaangc nor, ninh fiev jienv nzaangc daaih. Ninh mbuox heuc ndau wuov พระพร orqc, พระพร พระฤทธิ์ nor oc, benx naaiv nyungc oc, fiev jienv Taiv nzaangc yaac duqv nyei, fiev jienv Taiv nzaangc daaih naaiv duqv nyei, duqv hiuv nyei, duqv haiz nyei. Yaac zinh zaang yie buatc dauh ndau wuov heuc ndau wuov heuc Meix Jiem Saeqv Li nor, ninh mv baac fiev daaih ninh gorngv zien nyei nor, mbuo zuqc hnangv gorngv taux ndau wuov yaac fu fin-saeng gorngv nyei, mbuo zuqc longc ndau wuov mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv, dongh Ziouv bun zingh nyeic, mbuo yietc dauh maaih norm zingh nyeic dongh Ziouv bun daaih wuov oc. Mbuo mv zuqc gorngv haaix dauh fai mbuo haih sienx Tin-Hungh daaih maiv norm zingh nyeic, mv zeiz ndongc haaix mbuo maaih norm, mbuo maaih norm mbuo lorz buatc nor mbuo zorqv norm zingh nyeic longc jienv mbuo nyei zingh nyeic fu-sux Ziouv se longx haic. Naaiv maaih camv dauh nyei laaix mbuo haih doqc mv nzengc aqv, se ih muonz naaiv se laengz zingh oc, laengz zingh ziex dauh zong caux mbuo yiem naaiv. Hnamv daaih aengx dieh norm ndau wuov, leiz-baaix mbuo aengx buangh doic. Laengz zingh. Laengz maaih deix nqa'haav laengz waac fai meih? Oc, wuov mv maaih oc. Laengz zingh oc mbuo mienh muoz liuz, tov Tin-Hungh ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv oc mienh muoz duqv buangh doic yiem ih muonz liuz, tov gauh-kaeqv dauh mbuo daux gaux guon yiem ih muonz oc. Hnangv nor mbuo daux gaux liuz nor, dangh nqa'haav laai se bun mbuo muangx diuh nzung oc. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo lungh zaangc Diex, Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec, dor-ziec meih Ziouv camv haic, dongh meih Ziouv ganh heuc yie mbuo yaac dorh yie mbuo nzuonx daaih benx meih nyei naamh nyouz. Yaac lengc jeiv meih Ziouv za'gengh bungx hnyouv yie mbuo, bun meih Ziouv nyei gong yiem yie mbuo dauh dauh nyei buoz, yie mbuo haih duqv juangc jienv fu-sux meih. Ziouv aac, naaiv yietc zungv se meih Ziouv nyei gong, mv zeiz haaix dauh nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo yietc zungv horpc zuqc juangc jienv fu-sux meih Ziouv. Ih muonz nyei Ging-Sou za'gengh njaaux yie mbuo, yaac kuinx yie mbuo, bun yie mbuo duqv hiuv duqv gorngv yie mbuo za'gengh oix zuqc nanv jienv buoz, gapv jienv qaqv fu-sux meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo tov cong-mengh yaac tov qaqv yiem meih Ziouv daaih bun yie mbuo dauh dauh haih maaih duqv zipv meih Ziouv nyei en fai meih Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei zingh nyeic, dongh yie mbuo haih lorz duqv buatc yaac fu-sux meih Ziouv wuov nyungc. Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh yaac daux gaux weic maaih ziex dauh yiem naaiv ih muonz duqv muangx, bun mv deix Ging-Sou nyei waac, bun mv deix njaaux nyei waac haih bieqc taux ninh mbuo nyei m'normh, ndortv njiec ninh mbuo nyei hnyouv, yaac haih hlo tengx ninh mbuo haih henv jienv faaux yiem meih Ziouv nyei nza'hmien maengx yaac fu-sux meih Ziouv. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh yaac aengx jangx taux ziex norm jiu-baang nziex maaih norm dorngx kuonx hnyouv fai maaih dongh diuc hnyouv fai maiv hnyouv qaqv nyei dorngx fai, meih Ziouv Tin-Hungh tengx deix jiu-baang bun ninh mbuo za'gengh haih huin nqaang nzuonx daaih nanv jienv buoz fu-sux meih Ziouv oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv, dongh meih Ziouv ganh bun qangx yie mbuo ih muonz nyei naaiv duqv buangh doic yaac gorngv meih Ziouv Tin-Hungh nyei, gorngv meih Ziouv nyei waac njaaux taux yie mbuo dauh dauh. Yie mbuo dor-ziec meih Ziouv Tin-Hungh, hnangv nor daux gaux dengv meih Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. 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 Hnamv baengh orn oc. Bye bye oc. Fin-saeng yietc zungv mienh muoz laengz zingh oc. Nor duqv yie fungx dangh nzung ninh mbuo nqa'haav aengx buangh dien oc. Nqa'haav laengz, nqa'haav maengx. Hiuv duqv meih nzauh caux fiem camv haic, buatc meih caux fiem kaux gauh guanh hnyouv ndorngx naaiv. Yie oix tov naaic, yie oix tengx meih daux gaux, kaux Ziouv nduqc dauh, maiv maengx gengh maiv lamh hnamv. Maiv gunv maiv maaih haaix dauh hnamv meih, yie oix mbuox meih, yie maengx yaac duqv buangh jiex, zuqc borngz jienv mingh, hingh fai sueih yaac zuqc diex. Tin-Hungh oix nziex korv-lienh hnamv mbuo dauh dauh. Meih nzauh wuom-mueic yaac liouh taux ndau, ziangh maengx kouv gauh paaix zanc kungx suiv, caux sutv wuom-mueic bungx nyuoz. doic tengx meih hingh jiex. Kaux wuonx Zaangc Diex, Yesu bun ninh dorh jauv. Se hnyouv nyei jauv se naaiv.